Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kru seumangat keu droeneuh mandum bansa lôn bansigom donya, hana keucuali. Saleuem peumulia lôn keu droeneuh bansigom donya. Ada itu. Enggak, ini ada itu. Enggak bisa ya? Kameranya ada itu. Hah? Ya. Nyang sambil tadeungoe lagu Prang Sabe, hikayat Prang Sabe. Subhanallah. Kru seumangat keu droeneuh, ulang lôn keumbali, pat mantong droeneuh beurada. Saleuem weueh até lôn sabe keu droeneuh, pat mantong droeneuh beurada. Uroe nyoe bak tanggai 4 buleuen 3 2022, nyoe akan takupas habéh masalah pakon keumudian na peuet boh paksi atau na peuet boh keulompok di luwa nanggroe, na peuet boh peumimpin nyang geupeugah droe geubi raya di luwa nanggroe, sampoe uroe nyoe gohlom jeuet geuduek saboh meuja. Gohlom jeuet geubicara, gohlom jeuet geumupakat, gohlom jeuet geumusyuarah teuntang peusoalan Aceh nyang ka phak luyak lagée na nyoe. Nyoe kheueh uroe nyoe nyang ulôn tuan ateueh nan Presiden GAM Independen akan menyikapi, akan takalon pakon nyang meubuat ureuëng nyan hana geumeusaboh droe. Seudangkan peusoalan Aceh ka lheueh lôn buka tabir-tabir keubohongan, tabir-tabir peungkhianatan nyang teujadi dalam MoU Helsinki dari 2007 sampai 2020 dan klimaks jih 2021. Dan kemudian 2022, bandum bansa Aceh ka geupaham teuntang peusoalan Aceh. Ka geupaham peusoalan Aceh nyoe, uroe nyoe lôn hana lôn bicarakan ilée teuntang peusoalan Aceh, kareuna bandum ka geuteupeue bahwa peusoalan Aceh Merdeka uroe nyoe ka dikhianati meujadi peusoalan otonomi. Tapi di kali nyoe dan fase nyoe dan part one nyoe atau bahagian phon nyoe, nyoe akan tasampaikan peusoalan ureuëng nyang na di luwa nanggroe. Saban-saban tateupeue, uroe nyoe geutanyoe di dalam nanggroe nyoe hanjeuet tapeubuet sapeue. Hanjeuet tapeubuet sapeue-sapeue, kareuna meukaleueng deungon talakée saboh peunutôp atau saboh keumando nyang sisuai lagée peue nyang ka geujalankan oleh wali watée pada masa wali, gobnyan peumimpin, gobnyan presiden, gobnyan wali, dan seterusnya, dan geubeuntuk sistem neugara. Geubeuntuk sistem neugara berarti na kabinet, na meuntroe, na panglima rayeuk lagoena adalah panglima pusat, nyang watée masa nyan na Teungku Lah meugantoe-gantoe, ribat sigohlom Teungku Lah na Daud Paneuk almarhum. Kemudian meugantoe deungon Teungku Lah. Nyan mandum meugantoe Ideologi hana meugantoe, tapi panglima nyang meugantoe, yaitu teutap ideologi Aceh Merdeka, meununtut Aceh Merdeka, meuingin tapisahkan droe daripada NKRI. Nyan kheueh ideologi Aceh Merdeka nyang ka geutanom oleh Wali, nyang ka geudidik oleh Wali. Dan kemudian, setelah terjadi MoU Helsinki nyoe, maka fakliak ideologi Aceh Merdeka nyan hana lé, ka jitamong dalam ideologi otonomi. Nyan kon peujuangan bansa Aceh, nyan kon cita-cita bansa Aceh, nyan kon nyang geudidik oleh Wali. Arti jih, nyan saboh peungkhianatan paleng rayeuk lagoe nyan, nyan ka lheueh lôn bahas di dalam 2007 sampai 2022. Uroe nyoe takeuneuk kalon dinoe peusoalan di luwa nanggroe nyang ka bermunculan. Arti jih, setelah geutanyoe seru-serukan, alhamdulillah, ka muncul, geutanyoe taapresiasi. Sabe lôn apresiasi keu mandum aneuk bansa, baik di dalam maupun di luwa nanggroe. Lôn bi peumulia sabe. Lôn bi kru seumangat sabe. Hana pre-pre. Nyoe beumakna geutanyoe kon untuk talakukan perpecahan. Kon na saboh-saboh hai nyang geutanyoe na hal-hal laén. Teutapi geutanyoe ingin talakée keupastian teuntang peusoalan Aceh uroe nyoe nyang ka carôt-marôt, nyang keureubeuen bansa 50 ribée. Bék sampai otonomi nyang tateumé, bék sampai partai nyang tarasa, nyan pih kon geutanyoe rasa, hanya keulompok. Nyoe pih otonomi kon geutanyoe nyang rasa, hanya keulompok. Nyoe ka lheueh lôn bahas. Dinoe takeumbali keupada peuet boh paksi. Nyoe eunteuk neutamong ureuëng-ureuëng droeneuh seuteulah lôn bi saboh peumikiran-peumikiran dalam meungantar peue maksud nyang lôn sampaikan nyoe. Lôn ulang keumbali, sistem neugara nyan kheueh peujuangan. Meunyoe hana sistem neugara, meunyoe hana konsep neugara, meunyoe hana neugara, nyan berarti peujuangan kon untuk peujuangan meununtut keumeurdekaan. Uroe nyoe keutika takalon na Gurée Rahman nyan geunyatakan droe peue gobnyan panglima, peue keu gobnyan PM. Beurarti gobnyan hana geubeuntuk sistem neugara. Nyoe peureulée tapeurtanyakan. Saboh. Nyang keudua, seulanjut jih, jinoe geubeuntuk lom keumbali, na kheun Yusra Habib ateueh nama PNAD. Nyan pun uroe nyoe gohlom meujalan sistem neugara. Gohlom tadeungoe peunyampaian-peunyampaian nyang meunyangkot deungon tolak peungkhianat di dalam nanggroe. Nyan gohlom tadeungoe lom untuk menyampaikan bahwa program nyang meununtut merdeka dan untuk tulak mandum peungkhianat dan peunjajahan di Aceh, nyan pun gohlom tadeungoe. Tapi alhamdulillah, gobnyan ka geupeunyata droe geuh sibagai PM, tapi gobnyan kon presiden. Gobnyan kon keuh wali. Gobnyan kon keuh peumimpin nyang di ateueh nyan lagée wali almarhum Teungku Hasan di Tiro. Nyoe saboh poin nyang harôh neumat oleh droeneuh. Pakon? Pakon di balek nyan? Dan uroe nyoe ka geupeugot keulompok-keulompok droe geuh. Uroe nyoe ka hana lé beusatu deungon Gurée Rahman. Dan keumudian lahé lom nyang nan geukheun Musana Tiro. Nyan gobnyan pun meunan cit, hana geupeugah droe geuh wali, hana geupeugah droe geuh presiden, dan gohlom geubeuntuk sistem neugara. Uroe nyoe peusoalan ureuëng Aceh uroe nyoe geupreh dari ureuëng nyang ka meuthon-thon, ka 17 thon, tapi gohlom na nyang siap untuk geupeugot sistem neugara dalam beujuang untuk meununtut keumeurdekaan di Aceh. Jadi, meunyoe kira-kira hana mampu, meunyoe kira-kira hana siap, bék kheueh tapeugah nyoe, tapeugah jéh, bék kheueh tabi lom janji-janji nyang palsu, bék kheueh tapeugot-peugot haba nyang provokatif nyang hana saboh keujelasan. Kareuna bansa Aceh uroe nyoe grah dan deuk untuk preh saboh keumandu, tapi gobnyan gohlom. Tapi ASLF, ASF dari awai berarti hana di dalam otonomi, hana po wali, ASF teutap beudiri dari garéh peujuangan nyang geupeugot lé wali. Arti jih, ASF pun gohlom bisa berbuat sapeue-sapeue kareuna gohlom beusama-sama, kareuna gohlom membentuk sistem neugara. Jadi, peuet paksi nyoe, peuet keulompok nyoe, ka lheueh taobservasi, ka lheueh tateliti, ka lheueh takalon mandum, u mandum peugah droe peumimpin raya lagoena, tapi berdialog sesama peuet droe mantong hana keumah. Kiban cara keuneuk dialog deungon neugara-neugara laén? Nyoe kheueh nyang peureulée lôn teugaskan disinoe. Maka lôn peugah GAM independen adalah GAM nyang menguasai dan mengontrol u mandum nyang menyangkut keupeuntengan bansa Aceh, soe mantong nyang berbicara teuntang keumeurdekaan Aceh, keutika hana jijalankan lagée konstitusi nyang ka peunah wali peugot, maka tatulak seucara teugas. Nyoe nyang harôh neupahami oleh ureuëng droeneuh. Maka disinoe, nyang peureulée tapahami sabe-sabe lôn peugah, soe mantong nyang peuet droe nyoe. Harôh tadorong, harôh tadesak, tabi watée, tabi watée nyang beutôi-beutôi na bataih watée. Bék geumeulalée-lalée inan luwa nanggroe peugöt nan ubé-bé raya peumimpin, seumeuntara peuet droe mantong han tem meugöt. Maka lôn surukan keupada droeneuh bansa Aceh nyang na di nan seuluruh donya, baik nyang suaka politik pat mantong, Denmark, Kanada, Jepang, Australia, Amerika, droe-droeneuh suaka politik, meunyoe ureuëng peuet droe nyoe hana jimeusaboh droe, hana jipeugöt saboh konsep lagée nyang ka Wali peugöt dan hana meusambong lagée peujuangan Wali, maka han jeuet bi dukungan, meusipadé han jeuet bi dukungan. Meunan cit uroe nyoe nyang na di dalam nanggroe, TNA GAM, TNA inong. Uroe nyoe lôn meukumpôi mantong keukuatan rakyat di nanggroe, bahwa lôn kheueh presiden uroe nyoe di dalam nanggroe, untuk lôn kawai ureuëng-ureuëng droe bék isak ié lam punggong lé ureuëng-ureuëng laén lé lom. Kon berarti lôn peureulée jabatan. Geukheun presiden GAM independen adalah nyoe saboh peumimpin nyang mengawasi, mengontrol, dan memberi pendidikan-pendidikan politik nyang benar terhadap ureuëng droeneuh. Bék neusalah paham. Tapi lôn nyoe kon ureuëng nyang bentuk sistem negara. Lôn hana jeuet lôn bentuk sistem negara, karena lôn hana kapasitas untuk bentuk sistem negara. Nyoe beuneupaham lé ureuëng droeneuh. Bék neulét até na jih peugah meunoe, peugah meudeh ilom. Nyoe neuikuti. Até neudeungoe video mandum neudeungoe, neusimak mandum. Ha, jadi uroe nyoe, nyoe kheueh nyang peureulée tateugaskan keupada droeneuh mandum. Nyan Yusra Habib, Gurée Rahman, Arif Fadilah, Teungku Musa Natiro, nyoe hana istilah peugöt peujuangan nyoe hanya sidroe dua droe, tapi nyoe peujuangan bansa Aceh, maka bansa Aceh punya hak nyang saban untuk melanjutkan peujuangan asai menjalankan berdasarkan sistem negara. Hana meucéh Teungku Musa Natiro, hana meucéh Arif Fadilah, hana meucéh Yusra Habib, hana meucéh Gurée Rahman. Soe mantong bansa Aceh uroe nyang punya kapasitas, nyang punya kemampuan, nyang punya leadership untuk menjalankan perjuangan sinambong Wali, silakan, welcome, hana meudaleh, asai bansa Aceh. Nyoe kadang kala peugah lé untuk sinambong Wali, peugah lé dari keturunan Wali, sementara gohlom mampu geujalankan sistem nyoe. Nyoe nyang peureulée lôn paham bak ureuëng-ureuëng droeneuh uroe nyoe. Nyoe han jeuet meuayang-ayang meunyangkot deungon nyawöng bansa Aceh. Nyoe meunyangkot deungon peujuangan bansa Aceh. Nyoe meunyangkot deungon nasional bansa Aceh. Nyoe meunyangkot deungon kedaulatan bansa Aceh. Bék ya peumaén-maén inan di luwa nanggroe. Peue na keupeuntengan inan? Ha? Nyoe na indikasi-indikasi nyang hana tagalak sang nyoe. Peue ya preh Malik Mahmud peumaté untuk sambong ureuëng droe keu nyoe? Oh bék, barangkasoe jeuet, bari keuturonan Wali jeuet. Hana meudaleh, akan hanco buet bansa Aceh, digantong lé bansa Aceh, apalagi nyang laén. Nyoe lôn lakée meu'ah, hana bermaksud untuk lôn jak peuphép-peuphép, hana. Tapi nyoe realita takalon. Peuet droe, peuet boh peumimpin, peuet boh presiden uroe nyoe nyang na di luwa nanggroe, han jeuet geumeusaboh droe. Jadi bék lagée geutanyoe nyoe galak that untuk duek dong kulée, peugah laén gob laén salah. Peugah sistem droe salah. Nyoe lôn peugah nyang trang. Nyoe geupeugah sinambong Wali adalah peujuangan na nyang ka lheueh geubeuntuk yoi dari AM. AM meutamah dari Agam. Agam keumudian icok nan jih GAM. Nyan mandum adalah nyang ka meuleukat lam até bansa Aceh. Ha? Nyan han jeuet lé rubah-rubah nan nyan sampai meurdehka Aceh. Han jeuet rubah-rubah lé nan nyan. Meunyoe peureulée sinambong daripada peujuangan Wali. Meunan cit ASLF, saboh organisasi internasional, ha, nyang jeuet tamong dalam nanggroe-nanggroe luwa, nyang jeuet tamong nyang UNPO, nyang jeuet tamong daripada UN, jeuet tamong daripada komuniti-komuniti internasional. Nyan keuh ASF nyang beuntuk Wali. Nyan pih bék tapike nyang keuh ata awak droe geuh, awak keulompok droe geuh. Nyan ata bansa Aceh. Nyan beuneupaham. Jadi uroe nyoe nyang walaupun apapun lôn apresiasi kepada Teungku Arif Fadilah nyang ka bertahan sabe-sabe bak ASF, walaupun gobnyan keumampuan keterbatasan karena le that faksi-faksi uroe nyoe. Nyoe nyang harôh neupaham oleh ureuëng droeneuh, han jeuet tapeusalah keu ASF. Walaupun han ék geugerakkan lagée harapan, lôn han jeuet lôn peusalah, maka lôn mewakili pada rakyat. Bék tapeusalah keu mandum ureuëng. Nyang beutôi teutap beutôi, nyang salah harôh tapeusalah. Karena nyan untuk tapeurbaiki, nyoe adalah takritik positif. Nyoe nyang peureulée lôn peugah, bék ya beuntuk PNAD, kemudian tapeugah laén salah. Bék tapeuduek tam, tapeugah laén salah. Mandum jeuet neubeuntuk hana meudaleh, asai beumeurujuk keupada sistem neugara seunambong Wali. Nyan nyang peunteng. Uroe nyoe, seuharôh jih memang nyang seunambong na lam seujarah daripada seujarah peujuangan seunambong Wali dari Teungku Chik di Tiro. Nyang geucok lé Wali karena gobnyan mampu geulanjutkan peujuangan dari Teungku Daud Beureuéh. Dan keumudian ka ék geulanjutkan 30 thon masa nyan. Keumudian dihantam deungon na MoU Helsinki nyoe hana lé dijalankan lagée nyoe ka lheueh lôn jelaskan. Maka uroe nyoe 17 thon ka meungambang-ambang hana lé keujelasan. Tapi dinoe ka na peumimpin geupeugah droe presiden. Baik nyan Yusra Habib, baik nyan Gurée Rahman, baik nyan Teungku Arif Fadilah, baik nyan Teungku Musa Natiro. Nyan adalah bansa droe, pakon hanjeuet meusaboh. Nyan adalah saban-saban pike untuk kepentingan nasional Aceh. Nyan saban-saban pike untuk kepentingan peujuangan Aceh. Pakon hanjeuet meusaboh? Ha? Pakon? Lôn tanyong, pakon, peue alasan? Peue na peureulée untuk jeuet keu wali, jak sambong wali di ateueh preh maté wali? Oh, hanjeuet. GAM independen akan kawai. GAM independen akan kontrol. Soe beurangkat soe jak cok jabatan si wali nanggroe nyan, ha? Maka huköman jih gantong. Kon muayang-muayang nyoe, bék jak peungeuet rakyat, jak peungeuet bansa seupanjang masa. Hanjeuet, keucuali jalankan sistem peujuangan lagée seunambong wali. Barô bi dukong mandum geutanyoe bansa Aceh. Nyan lagée nyang harôh jeulaih. Jadi bék seuku seungab, taseungab, bansa seungab, mandum ka lheueh diupayakan. Seumoga jeuet meusaboh, pakon han tem meusaboh. Bék jak peugah PNAD, bék jak peugah TAM, jeuet peugah PNAD, jeuet peugah TAM, hana meudaleh. Beurangkadub jeuet keulompok le hana meudaleh. Nyang peunteng tundok pada sistem neugara. Nyang peunteng tundok bak sistem nyang na geubeuntuk oleh kabinet wali, tinggai lom meulanjutkan, tinggai sambong meunyoe na itikad baik. Bék jak robah nyoe, jak robah nyoe, ka tamulai dari nol lom. PNAD tewoe na Aceh peugah ureuëng ka ramé sidroe tan. Bentrok teuk nan mantong, ureuëng tan bentrok ngon nan mantong. Ureuëng-ureuëng GAM di lapangan dum tinggai preh-preh. TNA GAM, TNA inong nyang meusambong daripada peujuangan wali. Meunyoe bit han ék seungab, bék peugah-peugah lé meurdehka i luwa nanggroe. Abéh ureuëng phang po dum uroe nyoe. Hanjeuet geumita raseuki lé, hanjeuet geujak u laôt lé, hanjeuet geujak u glé, hanjeuet geumeukat lé. Gara-gara preh keumando nyang hana jeulaih pajan keumando nyan. Nyang hana jeulaih pajan teubeuntuk sistem neugara nyan. Nyoe peureulée neupham lé ureuëng droeneuh. Uroe nyoe lôn akan lôn konsentrasi keupada peue nyang jipeulaku oleh ureuëng luwa nanggroe nyoe. Tapi keutika beutôi-beutôi takalon na kongres, na kongres rayeuk duek pakat rayeuk awaknyan, nyan barô jeuet bi dukungan. Meunyoe hana lagée nyan, neupeuhareuem tabi dukungan keu ureuëng-ureuëng nyan mandum. Meusidroe hanjeuet bi dukungan, kon beurarti toh beurmusohan. Arti jih hanjeuet tabi dukungan dalam beuntuk peujuangan sistem neugara. Hanjeuet tabi. Buda watée wali, watée geupeurintahkan wali bak panglima, bak Menhan, langsong sadok saboh keumando, jalan mandum Aceh. Dari hana beudé, meutamah le beudé. Hah? Bék peugah nyoe, peugah jéh dum. Nyoe keuh nyang peureulée lôn sampaikan bak ureuëng-ureuëng droe mandum. Nyoe ka 15 menit. Jadi pada prinsip jih uroe nyoe, inoe tapeukerucut. Uroe nyoe Teungku Musa Natiro ka siap, anggaplah gobnyan leubeh droe hebat-hebat that daripada Teungku Musa Natiro. Tapi neuingat, heroisme nyoe peureulée, kareuna nyan na lam seujarah. Pakon han taseurahkan bak gobnyan sibagai peumimpin rayeuk seumeuntara ilée? Hah? Atawa sibagai peue mantong, hasil musyawarah. Rapat ureuëng droe inan mandum. Tanggap nyan keuh ureuëng tuha, walaupun mantong leubeh muda droe, leubeh muda gobnyan daripada ureuëng-ureuëng droeneuh. Pakon hana meurapat? Duek sinan beusama-sama, peugét peurnyataan, teugaskan peungkhianat-peungkhianat hanjeuet lé sambong jaroe di Aceh. Hanjeuet lé bi dukung-dukung lé, pakon han tajeuet kheun lagée nyan? Deungon tinggaikan peue-peue mantong nyang meunyangkot deungon, pakon han tajeuet kheun? Maka jih nyoe na thon 2022, 2023, 2024 nyoe, nyoe na momentum untuk droeneuh sampaikan di luwa nanggroe. Tapi ateueh nan presiden, ateueh nan sistem neugara, ateueh nan kabinet-kabinet, ateueh nan panglima. Pakon han gantoe aju panglima? Hah? Nyoe hana lôn kheun lé ureuëng. Gantoe panglima meugantoe aju. Ha, kareuna lôn ka lôn hana kheun ilée keu ureuëng lam nanggroe nyoe, ka lheueh lôn buka tabir dan keubohongan awaknyan, dan mandum bansa Aceh ka jiteupeue. Gantoe panglima meunurot keumando daripada peujuangan sinambong. Pat inoe panglima tatupat tan, peugah PNAD, peugah TAM, tapi panglima hantom muncul. Nyang na peugah lé lam glé padub droe. Tapi nyan teutap seumangat geukheun hana meudaleh. Ka lheueh geulakukan daripada hana soe lakukan. Peugah lé statement nyang hana peureulée inan. Hah? Uroe nyoe geutanyoe nyoe bék sampai tameutak-tak ngon ureuëng-ureuëng sama-sama dong peujuangan. Nyoe nyang peugah, meunyoe tatak peungkhianat hana meudaleh. Nyoe bék sampai ureuëng nyang peugah-peugah droe ingin melanjutkan peujuangan, ngon nyan inoe tameutak-tak, tameutimba-timba inoe nyang teujadi. Maka jih nyoe lôn, lôn hindar bék sampai keureubeuen bansa inoe. Nyoe lam nanggroe ka peugah droe ureuëng tam, ka peugah droe ureuëng PNAD. Seumeuntara lam nanggroe mandum GAM, mandum TNA GAM, TNA inong, mandum ureuëng-ureuëng 76. Hana istilah ureuëng 77 PNAD. Hana istilah 76 ureuëng tam. Nyang na ureuëng 76 ASF. Nyan nyang na. Karena ASF deungon sistem negara saboh tuboh, ka lôn peugah lam video nyang ka lewat. Nyoe peugah lagée na, meunan lagée tapeugah lagée meunan crah, meunan beukah aju tapeugah. Nyoe hana ayat, ya hana meuoh. Ilôn hana istilah hana meuoh ngon beurangkasoe. Asai nyoe lôn peugah ateueh nyang beutôi. Pat salah lôn peugah nyoe. Karena nyoe bansa teungoh ipreh dum keu peue nyang harôh neusikapi teuntang Aceh. Meunyoe memang ka harôh otonomi, peugét otonomi aju beujeulaih. Bék jak meusom-som, bék jak preh malek maté. Na ingin jak tamong droe jeuet keu wali dubnan. Hah? Nyoe na indikasi nyoe. Tapi kon lôn bati meunudoh beuh, nyoe kon lôn na indikasi. Tapi meunyoe singoh lusa sampai 2022 nyoe, bék sampai abéh thon, meunyoe jeuet peugét pernyataan lagée geutanyoe maksud nyoe, u mandum tahoreumat, tamuliakan. Hana lé peurpeucahan geutanyoe. Hana lé saling klaim meunoe, klaim meudeh. Ha, lôn teutab lôn kawai bansa lôn nyang na di Aceh. Ateueh nama TNA GAM, TNA inong. Ha, u mandum tokoh-tokoh 76, ulama, santri. Ha, u mandum lôn kawai uroe nyoe di Aceh. Bék lé teupeungaroh ngon konsep-konsep nyang hana jeulaih nyan. Bék lé teupeungaroh ngon konsep-konsep peurpeucahan nyan. Nyoe nyang peureulée lôn sampaikan bak ureuëng droeneuh mandum. Syedara-syedara lôn mandum, kru seumangat. Pat mantong droeneuh tinggai, aneuëk yatim, janda, ha? Nyang uroe nyoe hana soe peureumeun, nyang ka lheueh lôn peugah sabe. Pakon roh lôn peugah? Ingat, ingat keu ureuëng droeneuh. Dipeupeucah beulah geutanyoe. Geutanyoe nyang tapeugah beutôi difitnah, dimita cara dan segala cara agar nyoe bék lé bergerak. Nyoe bék teupeungaroh ureuëng-ureuëng droe di dalam nanggroe. Ha, meunan cit aneuëk-aneuëk syuhada nyang jasa nyan. Uroe nyoe jasa bék lé teumakan janji-janji bangai. Bék lé teumakan, keucuali bak 2022 nyoe, awak nyoe jijeuet tulak mandum pilkada, jijeuet tulak jabatan-jabatan di Aceh. Nyan lôn di garéh depan untuk lôn bri dukungan. Bék dikira geutanyoe keubeuncian, hana keubeuncian geutanyoe. Beutôi-beutôi tapike untuk keupeuntengan bansa Aceh uroe nyoe ka carôt marôt, karena ideologi Aceh Merdeka kon otonomi, ideologi Aceh Merdeka kon jak reubot-reubot jabatan, ideologi Aceh Merdeka kon jak peugét partai. Nyoe neuingat oleh ureuëng droeneuh mandum. Jadi nyang lôn peugah nyoe, nyoe berdasarkan ideologi Aceh Merdeka, kon berdasarkan konsep lôn nyan, nyan konsep wali. Ilôn lôn peugah Presiden GAM independen nyoe adalah keukuatan rakyat, keukuatan bansa, bék isak ié lé lam punggong. Nyoe teungoh lôn kawai, nyoe teungoh lôn kontrol, nyoe beujeuet keukuatan sekuriti geuh. Bék ya peugét macam-macam, baik di dalam maupun di luwa. Nyoe ka lôn peutrang ureuëng-ureuëng droe di luwa. Meunyoe hana neupeugét, ha? Saboh duek pakat rayeuk. Meunyoe hana neukumpôi ureuëng nyang ka neutampil droe neupeuet droe nyan, maka kamoe ateueh nama bansa Aceh bansigom donya, baik nyan ureuëng-ureuëng suaka politik, pat mantong beurada, harôh jaweueb nyang saban. Ureuëng tulak mandum ureuëng-ureuëng nyang hana jeulaih nyang deuem sidroe. Ha? Keucuali, nyoe deungoe basa keucuali. Awaknyan item meusaboh droe iduek saboh meja, ipeugét pernyataan sikap bersama, barô jeuet tabi dukungan nyan, barô keutika na nyang salah talakée meuáh bak ureuëng-ureuëng nyan. Nyoe nyang peureulée jimat. Dan keutika nyoe hana, tulak mandum. Bék jak peugah-peugah haba palsu lom inan. Bék jak ba-ba hikayat uleue lom lagée nyan. Pakon hai tem meugoe, sedangkan uroe nyoe ka na itikad Teungku Musa Natiro. Ha? Barokon kamoe meutelepon gobnyan. Kamoe barokon meulakée bak gobnyan, seumoga beuneudong droeneuh Teungku Abang. Han geutem, kareuna hana siab geukalon keuadaan Aceh geupeugah carôt marôt dan peucah beulah, hana mungken jinoe. Tapi tapeugét lé surat meuulang-ulang. Takirém surat keu Yusra Habib, takirém surat keu Gurée Rahman, takirém surat keu Teungku Arif Fadilah, takirém surat keu Teungku Musa Natiro. Maka beutampilan bak 2020 nyan. Seumoga peugét sikap teuhadab Aceh. Bék uroe nyoe sang-sang ide droe geumeutulak nyan, nyan masukan-masukan geutanyoe cit. Tapi keutika ka na uroe nyoe, ka jak fitnah geutanyoe nyang hana peureulée. Ka jak curiga geutanyoe nyang hana peureulée. Padahai droe geuh hana saboh keujelasan lom inan. Maka nyoe peureulée tabi peuteugasan uroe nyoe, bansa lôn bansigom donya. Jadi deungon ka geutem Teungku Musa Natiro meurapat bak Teungku, peugét rapat. Ha? Peugét rapat. Bah talo hanjeuet seulangkah dua langkah deumi bansa. Bék harôh mandum meujeuet keu presiden. Neugara hana pat presiden meureubot-reubot. Hana meupeucap dominan. Ha? Nyoe nyang peureulée lôn sampaikan bak ureuëng droe mandum, khusus nyang di luwa nanggroe. Nyang khusus ureuëng-ureuëng nyang na suaka politik. Ha? Bék lé neupaksa-paksa untuk bahwa ureuëng nyoe beuna keusadaran keudroe. Bék lé paksa-paksa, beuna keusadaran keudroe. Deungon su lôn nyoe meuwakili droe mandum. Meunyoe hana item, pati tulak mandum udeb. Bék ya peugöt piasan inan di luwa nanggroe. Ha? Nyoe teupeusalah lé ureuëng laén hana bri dukungan, suaka politik hana bri dukungan mandum. Kiban cara dibri dukungan hana berdasarkan sistem negara. Karena wali geupeugöt adalah beusistem negara, hana geupeugöt deungon cara laén. Jadi nyoe nyang peureulée lôn peugah. Nyang ka kapeugah ka seuleusai lé saboh. Saboh fase ka jeulaih soe peungkhianat. Ka jeulaih nyan. Uroe nyoe soe mantong peungkhianat sekalipun, ha, dilakée meuáh, jeuet peutamong dalam peujuangan Aceh Merdeka hana masalah. Asai beutôi-beutôi disadari dan disampaikan peue nyang ka teujadi uroe nyoe. Meunan cit Teungku Bakhtiar Abdullah, Teungku Nur Juli. Hana masalah keutika gobnyan ka siap untuk geukeumbalikan lam peujuangan. Tapi sampaikan dilée tanggung jaweueb gobnyan bahwa uroe nyoe MoU Helsinki nyan adalah saboh peungkhianatan. MoU Helsinki nyan gagal. Sampaikan dilée bahwa seurah, sampaikan bak rakyat, bak bansa, hanjeuet lé ikot-ikot nyan sambung jaroe Indonesia di Aceh. Sampaikan dilée. Nyan barô jeuet tateurimong, nyang beumeupat ban haba lôn. Beujeuet tateurimong keutika geusampaikan lagée nyan. Meunyoe kira-kira han geusampaikan, duek sagoe. Bék jak tamong-tamong lé lam peujuangan beurikot jih. Berarti nyan harus sampaikan uroe nyoe. Tapi Teungku Nur Juli, walaupun apapun geupeugah, ka lheueh geupeugah bahwa MoU nyang ka maté, dan uroe nyoe geuh hana lé inan. Hana lé dalam MoU, hana hantom lé pakat. Nyan bék salah. Meunan cit Teungku Bakhtiar Abdullah, Teungku Bakhtiar Abdullah. Gobnyan ka lheueh cit ka geuteubiet dari tim peurundeng nyan, berarti gobnyan ka di Sweden. Jadi keutika na ureuëng ka sadar dan lakée meuáh, ka meurasa droe beudosa, beusalah, lakée meuáh, hana masalah. Nyan meunurot Presiden GAM Independen. Hanjeuet peusalah ureuëng nyoe ka lakée meuáh. Tapi nyang jeuet tapeusalah, ureuëng teungoh nikmat lam MoU Helsinki, hana ilakée meuáh, teutab isinan, nyan nyang peureulée tapeusalah. Jadi bék tapeuluah mindset peusalah-peusalah ureuëng. Nyang ka pasti salah, tahimbau beuilakée meuáh, nyan jinoe. Nyang ka lakée meuáh, tateurimong, walaupun hana tajok bak sab-sab lé phon. Kon meunan cit cara seumiké. Jadi nyoe ureuëng nyang hana salah, sabe tacuriga, tapeugah nyan salah. Ureuëng nyang teungoh peugöt lom seumangat peujuangan, nyan nyang tapeuphét-peuphét laju. Ha? Jadi nyoe ulôn nyoe kon keuh peumimpin presiden seutingkat lagée nyang ka na i luwa nanggroe, bék peugah ka beuntuk lom GAM Independen, lé nyang musana tiro, nyan kheun para pihak nyan tu. Ilôn teutap keukuatan rakyat punya hak lôn untuk lôn peugöt saboh konsep untuk mengumpul mandum keupeuntengan rakyat nyoe, bék sampai isak ie lam punggong lé para-para petinggi nyang calon-calon peungkhianat ukeue. Tapi meunyoe calon peujuang, maka lôn sampaikan, lôn surukan, lôn ikot surukan untuk dukung. Tapi keutika lôn kalon hana lagée harapan, maka lôn hambat bék lampé didukung oleh siapa pun. Nyan, pat salah, kareuna lôn sayang keu bansa lôn. TNA GAM, TNA inong uroe nyoe hana soe tanggung jaweueb. Bék meutamah lom ceulaka bansa teuh. Meunyoe kira-kira han ék lé, duek beuseungab inan. Bah troh ureuëng talakée doa bak Allah. Beutroh peumimpin beulagée sekali beuwali Teungku Hasan di Tiro. Jadi nyan, tapi meunyoe peureulée, oh, kamoe peureulée cit beujuang, beujuang ayo, beujuang. Tapi sesama-sama yang ingin berjuang, bék meupaké. Bék saléng peuphét, bék saléng peubeutôi ata droe, peusalah ata gob. Mandum jeuet peugah konsep, tapi sumber daripada konsep hanjeuet tapeugah ata peujuangan sinambong. Nyoe harôh neupaham. Jeuet neupeugah PNAD, jeuet neupeugah PTAM. Lagée di peue keunan di Palestin. Na Al-Fatah, na peue saboh teuk nyan. Ha? Jadi geutanyoe nyan jeuet tapeugah, asai u mandum na sumber, na basic, na standarisasi peujuangan tanyoe, bahwa peujuangan sinambong indatu nyang ka meusambong-sambong. Meunyoe gohlom meurdehka Aceh nyoe, teutap harôh beurdasarkan sinambong meunyambong. Nyan adalah akeue eungkheue daripada peujuangan Aceh. Jadi bék na acai haba-haba laén, bék peugah carông droe haba gob hana deungoe. Haba droe pun balek-balek, balek-balek hana tatuho-tuho kadum. Peugah lé bak Facebook. Ha? Walaupun lagée nyan, Teungku Yusra Habib, padahai droe ngon lôn saréng tapeugah haba. Tapi keumudian neukirém aneuëk-aneuëk ureuëng-ureuëng nyang hana jeulaih, neuyue klaim nyoe, neuyue klaim jéh lom bak Facebook dum. Akhé jih kacau balau ureuëng. Nyoe lôn peusan bak droeneuh Yusra Habib. Ha? Kamoe hana ingin manok bansa rhot seumangat. Mandum harôh jiék seumangat. Kareuna sabe lam bahasa lôn, kru seumangat. Saleuem peumulia keu droe mandum, sabe lôn peubuet. Tapi ureuëng droe cok hina, neupeuhina droeneuh, neukirém ureuëng-ureuëng nyang hana jeulaih dum nyan. Neujak peugöt konsep-konsep hana jeulaih mandum peurpeucahan inan. Nyoe beuneupham lé ureuëng droeneuh, Teungku Yusra Habib. Meunan cit Gurée Rahman seuréng komunikasi. Teutapi u mandum nyang takomunikasi nyoe, u mandum peutheun ide droe maséng-maséng. Meunan cit Teungku Musanna Tiro, na takomunikasi, u mandum geuh nyang welcome pada prinsip. Meunan cit Arif Padilla sabe aktif dalam diskusi-diskusi sesama geutanyoe. Pakon keumudian untuk tayue meusapat, untuk tayue peugöt sistem statement bersama? Han item, pakon? Peue na nyan? Pakon nyan? Berarti nyoe na indikasi. Nyoe ilôn hana lôn inginkan na indikasi nyan sigohlom teujadi. Kareuna singoh meunyoe na indikasi peureulée preh maté Malik, jak cok droe lom sambong wali, maka rakyat akan digantung. Nyoe peurintah daripada Agam Independen. Meunyoe jak gantoe wali ureuëng-ureuëng kafé nyang tampil nyoe, nyoe akan tapeurintah bansa Aceh untuk tagantung ureuëng-ureuëng nyang peureulée keu jabatan nyan. Ka pengkhianat, bék lé meutamah pengkhianat. Nyoe nyang peureulée takawai uroe nyoe. Nyoe nyang peureulée lôn sampaikan keu ureuëng-ureuëng droe mandum. Maka dasar nyan, meunyoe ureuëng droeneuh beutôi-beutôi peugöt peujuangan, kamoe siap di garéh depan. Tapi meunyoe ureuëng droeneuh na keupeuntingan-keupeuntingan laén, kamoe pun di garéh depan untuk meuhambat, meuhadang ureuëng droe bék sampai teupeungaroh bansa-bansa uroe nyoe. Kareuna keureubeuen bansa teumeuplôh ribée, bék bak ujong-ujong jak cok lom jabatan, jak peukong lom huköm inan, huköm otonomi inan. Nyoe bék sampai teujadi. Ka ipeukong lé PA, ka ipeukong lé ini, peukong itu. Uroe nyoe nyang nikmat awaknyan padub droe. Peue nyang ka tarasa lé tanyoe? Hana tarasa sapeue. Nyang rasa awaknyan padub droe. Maka lôn peugah, bak 2022 nyoe, 2023 nyoe kana PJ di hadapan mata ureuëng droe. Ka uroe nyan si Nova han ék neuganyang. Kana na ibi jatah, na ibi segala macam. Kana meuharab-harab untuk ék ukeue. Uroe nyoe ka jeuet ka lewat si Nova nyan. Ka imeuseunang-seunang jih. Ateueh euforia beusama-sama ureuëng droeneuh. Nyoe 2022 akan na PJ Aceh. Kiban tindakan ureuëng droeneuh? Kiban? Peue jak reubot-reubot lom jabatan? Peue jak peukong lom partai? Hana teurimong lé peukong-peukong partai di Aceh uroe nyoe, meunyoe hana keujelasan M. Buloh Siki, kiban keududukan Aceh. Nyoe keuh tabi watée 2021, 2022, 2023, bék troh 2024. Nyoe nyang sabe-sabe lôn ulang-ulang ureuëng droeneuh. Bék watée lôn peugah neufitnah nyoe, neufitnah jéh. Nyoe deuh bandera likot lôn. Meuteucap lôn peugah. Soe na awaknyan nyang peuet droe nyoe nyang beurani peugöt lagée nyoe? Gohlom ka takalon meusidroe. Até tapeugöt di droe, peugah meunoe, peugah meudeh. Lôn cok risiko. Kareuna GAM gohlom dibubarkan. Kon PNA, GAM gohlom dibubarkan. Na dasar lôn nyoe adalah bendera GAM. Nyoe adalah bendera, kon bendera otonomi nyoe. Nyoe bendera GAM. Di lôn siap lôn kibarkan bendera, walaupun hana lôn kibarkan di luwa rumoh, tapi lôn di dalam rumoh. Nyoe sebagai simbol negara. Nyoe sebagai simbol kedaulatan. Maté lôn tem. Bék na peugah lé soe nyang na lôn kalon inan watée peugöt statement-statement dum nyan. Hana ijeuet that nyoe. Aci si Wali nyan, si Malik. Lam meja jih peue na ipeugöt, lam wawancara lôn ka peuhantom na. Aci Muzakir Manaf nyan ka lôn kheun lé lom. Hana lé sapeue-sapeue. Hana takheun hai tatheun. Aci kalon seorang panglima nyang na merah putéh meulet-let bak muka. Jadi bék jak fitnah keu ureuëng nyang teungoh peubuet nyang beutôi-beutôi lagée jeuet droe. Nyoe ka tapeubuet, nyoe ka tapeunyata. Nyoe adalah bendera kedaulatan bansa Aceh nyoe. Nyoe bendera negara Aceh nyoe. Maka teutamong lam MoU Helsinki na lakée jeuet keu bendera provinsi. Nyoe ka salah rayeuk lagée na. Kareuna peujuangan Aceh Merdeka kon otonomi. Peujuangan Aceh Merdeka na keuh untuk kedaulatan bansa Aceh. Nyoe ka siteungoh jeuem. Jadi, kru seumangat keudroe neuh, lôn say hello, lôn kalam-kalam, lôn kheun-kheun nan droe, kru seumangat jamak lhée sigoe, nyoe barô lôn ikuti soe nyang akan tamong, siap lôn teurimong, asai beuna etika. Asai tamong, beuna etika. Dan droeneuh beujeulaih, peue droeneuh ureuëng dukong peungkhianat, peue keuh ureuëng dukong nyang lôn peugah peuet droe bunoe, seubot, agat jeuet tadiskusi. Meunyoe memang droeneuh bansa Aceh mantong nyang mantong mupreh keumando rayeuk, berarti nyang saban lagée lôn. Lôn lom preh keumando rayeuk, beurangkasoe mantong. Jadi meuteuntoh pilah-pilah watée diskusi. Peue droeneuh ureuëng sambong jaroe peungkhianat peugah nyang jeuet tadiskusi, beujeulaih. Jadi bék droeneuh peugah peujuang, tapi haba dukong peungkhianat. Watée peugah droe ingin preh soe peumimpin rayeuk, tapi dukong salah sidroe nyan. Hah? Nyoe kon tadukong salah sidroe, tapi tapakat, tabi peumikiran. Seumoga ureuëng peuet droe nyan beumeusaboh geupeugét peurnyataan beusama ateueh saboh meja deungon beundera keudaulatan, deungon jeulaih poin-poin peurnyataan nyan. Bék meusöm-söm peurnyataan. Meurdehka hana jeuet kheun. Peue peugah droe peumimpin rayeuk, kiban wali watée geupeugah lam pidato. Jeulaih-jeulaih. Geuteuoh peue, beutateuoh peue bida. Wali jeulaih nyoe peungkhianat nyoe keuh ureuëng-ureuëng hina, geupeugah wali. Hah? Hana geuyue seumah mirah putéh nyang geupeugah wali. Hana geuyue mita jabatan bak RI nyang geupeugah wali. Hana jak peukong otonomi geupeugah wali. Tapi bansa Aceh wajéb meurdehka ateueh tanoh droe nyang geupeugah wali. Pakon jinoe ureuëng droeneuh peugah keuneuk sambong peujuangan wali hana jeuet kheun nyan? Pakon? Pakon? Jadi nyoe nyang peureulée lôn peugah bak ureuëng droeneuh mandum. Jadi lôn hana lôn meu'oh-meu'oh peugah lagée na aju. Kareuna lôn nyoe kon calon presiden nyang lam neugara Aceh. Lôn nyoe adalah bansa Aceh nyang hana peureulée na jabatan sapeue keutika singoh kana neugara. Hah? Lôn meudoa lôn beumaté ilée, watée kana neugara ka beudaulat neugara, lôn beumaté bék na jabatan sapeue inan. Neukalon bak saboh seujarah singoh. Bék na tudoh nyoe, na tudoh jéh. Hah? Lôn hana mampu sapeue, Teungku, nyoe dalam seutingkat saboh sistem neugara meujalankan neugara nyang jroh. Hana. Nyoe uroe nyoe hana neugara. Geutanyoe, kiban cara tahadirkan sosok-sosok peumimpin nyang bisa meuhadirkan neugara. Dan watée kana neugara, di lôn, lôn meujanji bak diri droe lôn, beuawai lôn maté, sigohlom lôn kalon na keumeurdekaan Aceh nyan. Bah dikalon lé aneuëk cucoe lôn. Bah diisi lé aneuëk-aneuëk cucoe lôn nyang carông-carông singoh nyang na SDM. Nyoe beuneupaham lé ureuëng droeneuh. Bék na tudoh lôn nak peue nyoe, nak peue jéh dum. Nyoe keuh tanda-tanda ureuëng dum peugah droe peujuang, tapi nyang na peugah po nyoe kirém lé foto ata-ata sot laju kirém foto. Nyan jadi nyang disebarkan oleh Yusra Habib. Hah? Nyan jak jok bak peue nyan, bak meuntroe peue pertahanan nyan. Nyan cara seumiké, u mandum ureuëng peupeucah, u mandum ureuëng curiga. Mandum ureuëng tacuriga lam donya udeb nyoe. Hana tatuoh peubeda-peubeda. Nyan tingkat meuntroe nyang neupiléh oleh droeneuh Teungku Yusra Habib. Meunan cit Gurée Rahman. Meunan teuntra-teuntra neupiléh ureuëng sidroe dua droe i nanggroe. Neuyue peugah peurnyataan bahwa si ureuëng Teungku Syeki hana jeulaih. Nyan neukira lôn musoh ureuëng droeneuh. Neukira lôn ureuëng musoh bansa droeneuh. Lôn ureuëng angkat keumbali peusoalan Aceh. Nyoe neupeupaham lé ureuëng droeneuh, bék na mita musoh ngon lôn. Nyoe lôn peugah, maka nyang ka-ka lôn peumeu'ah keu ureuëng droeneuh mandum. Lôn peumeu'ah nyang ka neuhina-hina lôn, neucaci maki lôn. Tapi kon bansa lôn. Bansa lôn jiteupeue. Jiteupeue toh nyang göt, toh nyang beutôi, toh nyang salah, jiteupeue. Jiteungoh-teungoh. Kon bansa nyang bangai bansa lôn. Jadi meuneupaham uroe nyoe droeneuh. Nyoe, ureuëng di dalam nanggroe bék neukira ka aman beuh. Ureuëng-ureuëng nyang cok otonomi. Nyoe teungoh lôn bahai ureuëng luwa nanggroe lé. Bék neukira nyoe hana kupeugah lé teuntang dalam nanggroe. Hah? Nyoe teungoh kupeugah ureuëng luwa nanggroe lé. Meunyoe singoh ka udeb sistem neugara. Meunyoe singoh ka beutôi-beutôi kana kabinet-kabinet dan kana panglima, kana TNA, GAM, PN, inong mandum lagée soe. Lôn, lôn seungab. Kareuna lôn hana punya kapasitas untuk menyambung peujuangan nyan. Tapi lôn bisa lôn bri dukungan. Nyawöng lôn siap lôn bri dukungan apabila memang nyan diperlukan. Nyoe beuneupaham lé ureuëng droeneuh. Bék watée lôn peugah haba na kirém lé foto, jak peugah lé meunoe, jak peugah lé beh, jak peukaco ié dum. Mandum ureuëng droeneuh na dosa. Bék peubeutôi droe inoe nyang tapeugah lé ureuëng nyang kana di dalam peungkhianatan, nyang kana lam otonomi. Nyan nyang peureulée tapeugah beusadar. Nyoe na thon 2022-23, beuna saboh keupastian kiban keududukan Aceh. Apa otonomi, apa masih tuntut merdeka? Hah? Atau apa yang harus dicari oleh orang-orang PA atau orang bangsa Aceh bansigom donya? Apa yang perlu dicari sekarang? Meunyoe jak peudong beundera nyoe sibagai beundera propinsi, nyoe akan kacau balau lom. Nyoe akan kacau balau lom. Hah? Peutreun lé, peuék lé, peutreun, peuék lé. Nyoe ka kon nyan, nyan jatoh maruah. Meunyoe glong timong lagée teupula. Kon jak peutreun peuék inan. Meunyoe hanjeuet, peugah hanjeuet. Hah? Peue sikap nyang harôh tacok sama-sama? Nyoe 2022, cok sikap beusama-sama, peue nyang peureulée? Meunyoe jak peukong partai hana sipo sinyak, hana jak tem. Karena nyang kaya awak gata, nyang jabatan awak gata mandum nyan. Euforia awak gata mandum, meuseunang-seunang lam geudong wali aju. Hah? Meuseunang-seunang lam geudong partai aju, rakyat seungsara aju, TNA GAM tahe gantoe, keutok rukung. Han lôn tem, lôn maka ateueh nama bansa meuwakili. Han lôn bi piléh-piléh lé nyan. Keutika hana saboh keupastian bak 2022, 2023. Hana preh 2024. Nyoe beudingat oleh ureuëng droeneuh. Jroh, kru seumangat Putra Jus, Teungku Nyak Arif, kru seumangat keudroe walaupun hana lôn baca. Kru seumangat Amri, Teungku Amri, Denmark, Tarmizi, Khadri, Teungku Nyak Arif, Ayah Dik That. Jadi u mandum droe lôn jamak lé sigoe. Nyoe keuh haba nyang ka lôn peugah, meunyoe na nyang tamong silakan tamong, tapi beujeulaih harôh tadiskusi nyang meunyangkot deungon peue nyang lôn peugah nyoe. Bék neuhue keunoe neuhue keudeh. Silakan tamong, beubaih. Ha, ban. Meunyoe hana, kan, ka na ureuëng tamong. Darwadi, Darwadi. Nyoe lôn cok tamah. Ha. Jeuem siteungoh hana masalah. Nyoe barô 39 minét. Nyan Teungku ka lôn tamong. Ka lôn teurimong droeneuh neutamong. Kru seumangat keu mandum ureuëng droe, baik di dalam maupun di luwa nanggroe. Al-khusus, aneuk ureuëng-ureuëng teungku-teungku nyang suaka politik. Peukong yue keukuatan. Meunolak. Nyan, deuh geutamong ka meunolak. Mungken han jeuet geucok, kon sengaja geutolak. Geutanyoe beupositif tapike. Bék tapike nyang hana tateupeue tanyoe. Ha? Nyang hana troh lam kajian tanyoe tapeugah keu kampung keu gob. Nyan adalah beuntuk peurpeucahan. Nyan beuntuk nyang brok até keuh. Ha? Meunyoe lôn peugah pakon ka tapeugah, ka meuthon uroe nyoe hana meusaboh droe. Siuroe jeuet keu meusaboh. Kon payah preh meuthon-thon. Peue ka hék that keu meusaboh sama keudroe-droe? Peue kiban cara keuneuk jak dialog ngon neugara-neugara di nanggroe laén talakée dukungan? Ngon sama bansa dan jeuet tameusaboh. Kiban cara ilée? Hah? Nyoe hana maksud lôn peupép ureuëng droe, hana maksud lôn peusalah ureuëng droe. Tapi nyoe seumoga ureuëng droeneuh beuneutem meugöt-göt ngon ureuëng droeneuh, meucroh-croh ureuëng droeneuh duek saboh meja, peugöt peunyataan beusama. Walaupun singoh PM teutap ata droeneuh, walaupun Teungku Gurée Rahman deungon cara laén. Hah? Tapi sistem neugara beuka teubeuntuk, beuka keumbali lagée soe. Hana masalah di ureuëng lam nanggroe, peue ka iteupeue. Maken le keukuatan, maken göt. Tapi bék mandum keukuatan, peubrok keukuatan nyang laén lom. Soe-soe nyang muncul peugah lé nyan hana beutôi, kirém lé foto-foto nyang hana peureulée. Sang-sang ka hana lé tatu'oh ban ka. Ka bi tabi peunjelasan, segala cara ka tabi peunjelasan. Haba-haba sot yo ju. Nyan iktikad seumike ureuëng. Hah? Watée ka imat jaroe ngon kafé, ureuëng nyang kafé. Hah? Habéh piasan ureuëng droe. Tinggai di luwa nanggroe, pikeran do that-that. Nyoe kon keu ureuëng-ureuëng nyang mandum beuh, nyoe nyang lôn maksud ureuëng-ureuëng nyang kiriman-kiriman nyoe daripada peutinggi raya nyan. Hah? Nyan nyang lôn maksud, bék teupèh lé ureuëng mandum, hana tujuan teupèh, nyoe bék na nyang teupèh. Beusaléng meumahami, beumeungerti kiban tujuan tanyoe uroe nyoe. Nyang peureulée tadeusak uroe nyoe, jih peungkhianat. Uroe nyoe awaknyan jeulaih peungkhianat, keucuali lakée meu'ah. Keucuali 2020 nyoe na sikap beusama. Jeuet. Lheueh nyan keu ureuëng luwa nanggroe nyang ka geupeubah droe peuet droe. Hah? Nyoe peuet droe. Peuet droe nyang raya that-that nan nyan. Yusra Habib, Gurée Rahman, Arif Fadilah. Watée lôn kheun Teungku Arif Fadilah agak meutheun bacut, kareuna gobnyan aktif laju-laju beudiskusi. Tapi teutap hanjeuet, hanjeuet, harôh meusaboh. Kon ka beutôi that nyan, hana beutôi keutika hana mampu beusaboh. Deungon inoe Yusra, apa kheun, Teungku Musa Natiro dan rakan-rakan. Ha? Hanjeuet, nyoe keutika hana beusaboh nyoe hanjeuet. Berarti nyoe akan terjadi perpecahan sesama raya lom. Perpecahan nyang geupelaku oleh PA luar biasa pecah. Karena partai-partai dum PNA, PDA hana teupeue-teupeue dum inoe ka 17 boh partai lom. Karena ka iteupeue mangat bak partai. Nyang peugah-peugah di partai ka iteupeue. Ngaba kon lé peujuangan Aceh Merdeka, peujuangan pruet mandum. Ha? Ka icok nyang ureuëng-ureuëng oportunis ka ipeugah partai. Geutanyoe hana tatamong, geutanyoe keunong sasaran. Nyan ban ukuran ka. Nyoe akibat peue lahé peuet boh faksi nyoe, peuet boh keulompok. Peukheun keulompok droe, peubrok keulompok ureueng laén. Nyan nyang teujadi uroe nyoe. Nyoe hanjeuet taseungab, hanjeuet tabiarkan, hanjeuet tapeubiyeu cara-cara seumike meunan. Nyoe nyang peureulèe lôn peugah bak ureueng droeneuh. Pat salah lôn, lôn peugah nyan. Peugah lé buet yue gob, yue ini itu. Akai hana luwah bacut. Akai hana seumeuluwah bacut, hana universal bacut. Hana strategi, hana siasat bacut. Haba-haba ortodok ju. Peugah droe peumimpin raya-raya gona. Cara seumike ortodok dum. Nyoe sakét neudeungoe haba lôn nyoe. Karena kamoe leubeh sakét lom bansa mupreh-preh. Sepanjang masa mupreh-preh leubeh sakét kamoe lom. Leubeh sakét bansa lom. Nyoe neupeupaham lé ureueng droeneuh. Jroh, Teungku Nyak Arif, Fiza, Azarina, Jafar, Bunga, Mister Bun. Jadi lôn hana lôn jaweueb tulisan-tulisan droeneuh. Seumoga meunyoe jeuet neutamong, bak tamong nyan jeuet tapeugah haba. Karena lôn nyoe hanjeuet lôn baca, kadang-kadang na beda-beda cara peugah bak baca nyan. Nyan hana peureulèe lôn jaweueb, karena ka lôn peujeulaih. Uroe nyoe lhèe boh keulompok ka lôn peujeulaih kan. Ha, keulompok nyang fi sabilillah nyan hareuga maté. Dari asèe nyang peugah haba, asèe untuk bangkit seumangat peujuangan, nyan mupo darah. Nyan dari asèe, apalagi di ureueng. Nyan kheun keulompok fi sabilillah, TNA GAM, TNA inong nyang mantong glong timang bak garéh peujuangan. Teumasok tokoh 76, ulama dan mahasiswa, santri-santri. Ha, nyan kheun tokoh keulompok fi sabilillah. Nyan na asèe na nyang peugah haba. Ha? Asai peugah haba untuk Aceh, untuk keupeurjuangan Aceh, untuk meulanjutkan peujuangan, nyan jipeupo darah. Nyan saboh mah. Paih lôn ulang, setiap video paih lôn ulang nyan. Keulompok keudua, nyoe keulompok nyang ka nikmat lam MoU Helsinki. Nyan partai, ureueng-ureueng gubernur, ureueng ikot-ikot gubernur, ureueng dukong-dukong nyan, nyan jih ka peunyata droe. Ka peunyata droe. Tinggai geutanyoe peue tadukong peue hana. Nyan tinggai ka peunyata. Saboh sisi, ya awaknyan saboh sisi ka göt, ka peunyata droe. Bahwa nyan awaknyan pengkhianat. Peu kheueh lam ideologi Aceh Merdeka wajéb tadukong pengkhianat, peu wajéb lawan pengkhianat? Nyan jaweueb. Maka, nyang keulhèe, nyoe keulompok nyoe sangat bahaya di ateueh bahaya daripada pengkhianat. Bak babah peujuang, bak bawah muprang, teuga that, toh beudé kamoe muprang, toh ini, toh itu. Ha? Nyoe keulompok-keulompok nyoe asai na ureueng meusu teuntang peujuangan nyang laén, peuphèt. Peuphèt ini, peuphèt itu, peugah meunoe, pat kamoe watèe pat droe watèe muprang. Ha, nyan gaya-gaya nyan. Nyan gaya-gaya ureueng nyan beuhati-hati nyan. Nyan keuh ureueng nyang paleng jahat uroe nyoe di ateueh donya Aceh nyoe. Ha? Ureueng-ureueng nyang han geutem meusaboh droe untuk peujuangan beusaban-saban, nyoe teumasok, nyoe teumasok. Ha, nyoe teumasok lam keulompok lhèe nyoe. Tapi kon mandum beumakna, kadang na alasan, na seubab. Maka nyoe peureulèe tapeurbaiki, peureulèe tabi masukan, peureulèe tabi pikeran. Tapi meunyoe hana meusaboh seupanjang masa, nyoe na indikasi. Nyoe kheun na indikasi. Ha, nyoe sang can lagèe nyan, nyang meunyoe basa Aceh. Sang na can lagèe nyan, peureulèe preh si Malik maté, sambong droe. Nyan can na nyan. Tapi nyoe gohlom jeuet tatudoh. Nyang lôn peugah, deungoe basa babeh-babeh. Nyoe gohlom jeuet tatudoh. Mantong tajak buka wacana pikeran ilèe. Meunyoe meurasa droe hana meunan, kumpôi bagaih aju. Meusaboh droe aju ilèe luwa nanggroe nyan. Nyan barô bansa Aceh akan hormat seumulia-mulia. Ha? Nyan lagèe nyan. Peuhèk mah. Neumeusaboh peuhèk. Oh, karena ini, karena itu. Ma ureueng mampeuet droe nyang paleng ka gleh that mandum. Geutanyoe manusia, pat nyang hana dosa, pat nyang hana salah. Peue malaikat ureueng droeneuh nyang hana salah sama sekali? Mandum na keusalahan. Tapi keutika keusalahan, talakèe meu'ah dan talakèe amphon bak Allah. Allah nyang po donya ngon langèt geupeumeu'ah. Apalagi geutanyoe, asai untuk keupeuntengan peujuangan. Pakon? Jadi nyoe beuphom. Jeki sedang menonton. Ayu Juang. Ha, nyoe Bunga Miss Tribun. Nyoe sabe-sabe hadir. Tapi haba hana lôn teupeue nyoe. Ha, jadi Usmah Banta Muda. Ha, Teungku Usman peugah meuritat ureueng hana pajoh bu. Nyoe lôn ureueng hana pajoh bu lagèe nyoe. Nyan jih taturi tan. Nyan keuh meunan cara, nyan keuh ureueng keulompok lhèe lôn peugah. Tapi hana lôn peugah nan beuh. Nyan ban dikheun, hana lôn baca nan ureueng. Han ék kukhém Syeki eu. That lucu cara peugah haba, hi that ureueng gohlom pajoh bu. Nyan kalon. Nyan tingkat lôn jipeugah ureueng hana lheueh pajoh bu lom. Ma, ék tateurimong akai seuhat. Nyoe kon memang nyan, meunyoe kon ureueng pengkhianat, ureueng dukong pengkhianat, memang nyang keulompok lhèe nyang paleng bahaya, peuphét-peuphét ureueng laju. Ha. Nyoe paih lôn baca saboh-saboh. Bang Dan, Bang Nan. Bang Nan, Musliadi nyang jempol. Nyan keulompok-keulompok sa nyang fi sabilillah. Ha. Mungken lôn hana kupajoh bu ipeugah. Kupi. Kiban hana kupajoh bu. Iya. Kiban hana kupajoh bu. Rukok. Habéh biasa. Jih nyang lucu teuh nyang ban pengkhianat. Jih nyang pungo ipeugah droe pungo. Jih nyang kadeuk geutanyoe ipeugah nyan ban cara jipeuphét geutanyoe. Nyan bèk teupeungaroh Teungku. Ha, nyoe kon jak peugarang-peugarang droe, nyoe deumi bansa. Ha? Ha. Nyan nyang lôn peugah bak ureueng droeneuh. Musri cit jempol. Ambia Pidie sedang nonton, Panglima Pidie kru seumangat keu droeneuh. Ha, Bang Nan, lanjutkan. Nyang ureueng-ureueng nyang beutôi-beutôi memang peue nyang tapeugah nyoe hana keupeuntingan droe, malah ka takorbankan keupeuntingan droe teuh. Kon siuroe nyoe lôn peugah haba, meuato, meuikot, meuminggu-minggu, meuthon lôn peugah haba. Ha? Kon meusigoe-sigoe, meunan keugalak-galak tak sigoe hana. Nyoe konsep lôn peugöt dari meuato. Nyang lucu that mandum tapeugah haba lé tanyoe, nyoe ka geumeucok-cok konsep nyan, ka geupeubeudôh-beudôh, tapi peusalah geutanyoe. Ide pikeran droe cok, tapi geutanyoe peusalah. Nyan ban, tapi hana masalah nyan. Karena geutanyoe kon peureulèe jak peuhoreumat that geutanyoe. Hana peureulèe, jeuet tahoreumat awaknyan. Nyang penting pike untuk kepentingan bansa. Nyoe lôn, ka lôn peugah, meunyoe awak droeneuh ka neubeudôh, singoh neupeugöt deklarasi, singoh lôn tôb haba nyoe. Hana jak peugah-peugah haba lé. Ha, bèk neupeugah lôn peureulèe, peureulèe sang-sang lôn galak that neujok jabatan nyoe. Peue jabatan nyang peureulèe? Nyoe jabatan nyang paling tinggi ka kumat nyoe. Hana peureulèe neujok jabatan nyoe. Nyang hana gaji, hana sapeue-sapeue. Siap lôn jalankan nyoe. Nyoe ka lheueh lôn jalankan. Lagèe lôn peugah ka lôn peubuet. Lagèe lôn nyang ka lôn peubuet nyoe lagèe lôn peugah. Bèk peugah, peugah lagèe peubuet, peubuet lagèe peugah. Nyoe ka lôn peubuet. Bèk jak hikayat di hana peureulèe. Ha? Nyan Saiful Amanda nyoe ka lôn deuet. Tlut AS nyoe lakèe meu'ah nyang hana teuseubut. Ha, jadi ka sijeuem. Sijeuem kureueng 10 menit. Ha, jadi sijeuem tok tacok tanyoe, nyoe part pertama. Atau baroe nyang ka lôn peugöt deklarasi nyan part pertama, tapi teutap lôn peugah haba, teutap hanjeuet han tapeugah teuntang Aceh. Ikira ya awaknyan ka hana lé takheun-kheun lé keu awaknyan, ka aman, hanjeuet, teutap. Teutap, cuma hana tafokus kheun ilèe, karena mandum bansa Aceh ka jiteupeue peusoalan nyoe. Nyoe nyang peureulèe peugah ureueng di luwa nanggroe nyang peuet droe nyan. Nyoe nyang peureulèe peugah. Ha? Nyoe nyang tasingkapi. Nyoe uroe nyoe nyang taanalisa. Nyoe uroe nyoe nyang tateumanyong. Ha? Nyoe nyang takheun beujeulaih-jeulaih. Ha, Amriadi Mahmud dari Denmark. Bèrèh nyan Teungku. Subhanallah. Meunyoe ureueng-ureueng memang darah fi sabilillah, ha, kalau peugah, na asèe nyang gong-gong peugah haba untuk perjuangan, jih meusu akan ipeubeudôh darah. Apalagi manusia. Ha, tapi keupeue manusia meujanggot panyang, tapi jak khianati perjuangan? Keupeue kan? Hana peureulèe. Ha, nyan nyang peureulèe neupaham. Tarmiji, kru seumangat. Kadri, kru seumangat. Purkasi, kru seumangat. Jafar Jafar, kru seumangat. Ha. Jadi, nyang kadang-kadang cit mandum nyang dipagèt lé akun palsu. Nyan lagèe tu jeulaih. Ipeugah tanyoe deuek pruet, that pala tu. Ipeugah tanyoe deuek pruet. Mungken deuek pruet lagèe tanyoe. Ya Allah, sigoe roh teukhém. Hantom lôn meukra-meukra peugah haba. Hantom lôn kheun keu ureueng. Ha? Hantom lôn teunak ureueng. Tapi nyang lôn kheun adalah ateueh hal nyang teujadi. Pengkhianatan. Hana lôn kheun keu droe lam nyan. Lôn kheun keu ureueng. Nyan lôn bi kheun kritik positif, kon negatif. Ha, lôn hantom lôn kheun keu ureueng. Hantom lôn kheun keu bansa lôn, karena lôn weueh that até keu bansa lôn. Apalagi até teuingat aneuk yatim janda. Ha? Até teuingat TNA agam, TNA inong uroe nyoe nyang hana soe pakoe. Nyan rasa jih peupo ie mata lôn. Karena lôn hana mampu lôn bi keu ureueng droeneuh lagèe na lam sistem negara. Negara nyang tanggong keumiskinan rakyat, rumoh, kesehatan, pendidikan. Mandum nyang menyangkut hak udeb bansa Aceh jitanggong oleh negara. Kon yue tanggong bak pribadi lôn hana mampu, karena ka jih peureulée tahadirkan negara ilée. Inoe ka tajok bak PA, ka tajok bak Wayan, keudroe jipeukaya kon keu bansa. Karena nyan kon konsep negara, nyan otonomi, mantong gob nyang peurintah. Tapi awak nyang kaya, awak nyan luar biasa. Hah? Luar biasa udeb awak nyan, hana merdeka, awak nyan ka merdeka, ka udeb nyan. Peue lom nyang mita merdeka? Numpeue ka na, moto ka na, rumoh raya ka na. Péng meuyue-yue ka na. Peue lom, ah? Keuseuhatan ka jitanggong lé péng awak nyan. Peundidikan aneuk ka jitanggong. Ka na péng ka jai that. Rumoh mewah ka na awak nyan. Geutanyoe ateueh jalan sistem negara kon untuk keulompok mewah, untuk mandum bansa Aceh. Nyoe nyang lôn peujuangkan, nyoe nyang lôn inginkan, nyoe nyang geutanyoe inginkan mandum. Bék bacut-bacut eunteuk ka lé meusipreuk inoe dum macam-macam. Ha? Hana lôn peugah, eunteuk ka salah lôn peumahaman. Jadi jroh teungku-teungku meutuah, nyoe ka sijeuem, tinggai 5 menit treuk. Kru seumangat keudroe bansa lôn, bansigom donya. Beurangkapeue jeuet neukheun keu lôn. Lillahi ta'ala. Wa qul ja'al haqqu zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Keutika nyang lôn peugah nyoe na ureuëng yue, na ureuëng peurintah, na memang peurintah gob, beugeubugom lôn langsong sigohlom teutôp handphone nyoe. Meunan kheueh subhanallah, tapi lôn peubuet nyoe, lôn peutrang peumasalahan nyan lagée mampu lôn. Bék neuyue muprang bak lôn. Ha? Bék lakée beudé bak lôn. Bék neuyue sigala macam bak lôn. Ilôn nyoe nyang jeuet, nyoe nyang jeuet lôn. Ha, bék watée neupeue-peue beudé kamoe muprang. Ka 17 thon siôn bulée dum hana turot. Peusalah gob. Tapi nyoe hana salah ureuëng droeneuh neusimak. Kana éh beudé nyang jai that-that ka ikoh-koh. Bék na peusalah lôn, watée hana éh lôn jok beudé. Hah? Bék na peusalah lôn. Kana éh nyang koh-koh beudé putéh simalek. Nyang koh-koh beudé. Nyang peububar droeneuh tenda kon lôn, bék neupeusalah lôn. Payah kuulang nyoe. Le that ureuëng peugah bék neuulang lé masalah Aceh, kamoe ka muphom. Mandum ka muphom, muphom, muphom. Tapi lagée thot laju-laju awaknyan. Yue theun lôn bék peugah-peugah, jeuet keupala ateueh kadang-kadang. Ha? Tapi hana peue. Seumoga beujeuet cok sikap nyang seucara teunang. Tapi preh beuh, 2022, 2023 beuna saboh keupastian. Baik bendera, baik keududukan Aceh, peue mantong. Ha? Meunyoe peureulée peugah MoU Helsinki nyan. Hanjeuet preh leubeh daripada nyan. Nyan barô kamoe di garéh depan. Mandum keukuatan rakyat siap beukumpul. Meunyoe nyan cok sikap. Cok sikap ya hei aneuk syuhada jasa, ya ayo dukung partai. Watée kamoe 51 akan peuék bendera, akan peumeurdeka, akan referendum. Nyan kon ya peungeut bansa nyan. Peue dit ka iduek? Watée Dokto Jeni ngon Muzakir Manaf, peue dit ka iduek nyan? Sidroe peutinggi rayeuk nyang na lam geutiek wali, sidroe panglima nyang na pasukan luar biasa. Pakon hana peugöt nyan yue? Meunyoe hana ibi tahun pertama yue, priek-priek yue awak nyan. Pakon hana tem? Hana lagée nyan, memang ka talumpoe, peumeurdeka lalumpoe ka hana lé tapeugah. Bék tapeungeut-peungeut rakyat peugah lagée na. Meunyoe memang ka tacok otonomi, peugah lagée otonomi. Arti jih hanjeuet tapeujuang nyoe han kan trok. Tapeugah jipeujuang jeuet, nyoe hana kan trok. Pajan trok nyoe peugah sikap nyang barô trok ata nyoe. Peugah sikap barô trok. Meunyoe lam partai hana, karena nyang perdamaikan Aceh na GAM ngon RI. Kon ngon partai. Kon ngon gubernur. Kon ngon bupati, tapi ngon teuntra GAM nyang damai RI. Bék hana muphom sabe-sabe, peungeut laju. Nyoe lôn wét lé sigoe-goe. Beubék tuwoe ureuëng droe. Ha, ban. Jadi, ka lagée nyan mantong. Kru seumangat keudroe nyang mantong aktif dan saleuem lôn keu mandum lintas timu, lintas barat, lintas teungoh, luwa nanggroe, mandum. Ha? Lintas Asia Tenggara, lintas Eropa, Sweden dan, apa, keu Amerika dan Australia. Dan pat mantong droeneuh tinggai di Jepang dan seterusnya, pat mantong droe di Kanada, Denmark, pat mantong droe. Mari geutanyoe tafokus uroe nyoe, beumeusaboh droe. Tapeukuat lom keumbali lagée sot. Seumoga beuna keupastian teuntang Aceh. Beuna saboh keupastian teuntang peujuangan Aceh. Nyan kheueh nyang tanyoe inginkan. Teuseurah singoh peue nyang dikheun oleh peutinggi-peutinggi nyang na di luwa nanggroe. Karena ureuëng dalam nanggroe nyoe harapan ubé raya lagée na bak ureuëng luwa nanggroe. Meutheun langkah-langkah ureuëng dalam nanggroe. Karena keutika dikalon peuet droe nyan, peuet droe keulompok. Hanjeuet tapeugah nyan peuet droe keukuatan, peuet droe keulompok inoe pada peugah nyan. Meunyoe peuet droe keukuatan dak 10 hana meudaleh. Asai beubeutôi-beutôi meurajut keupada sistem neugara nyang ka geupeugöt lé Wali. Nyoe tapeugah peujuangan seunambong Wali, berarti GAM peukuat keumbali. Panglima-panglima peukuat keumbali. Ureuëng luwa dan dalam, meuntroe-meuntroe nyang ka ipeububar peukuat keumbali. Ha, meuntroe keuangan, meuntroe Menhan, mandum peukuat keumbali, luwa nanggroe. ASF peukuat, nyan barô beutôi. Ha? Maka oleh sebab nyan, ureuëng peuet droe nyoe keuneuk kalon soe nyang meurapat. Peu kheueh ASF meurapat ngon Musa Natirok? Peu kheueh uroe nyoe Gurée Rahman meurapat ngon Yusra Habib? Atau peu kheueh Yusra Habib meurapat ngon Musa Natirok ngon ASF? Peu kheueh memang uroe nyoe Gurée Rahman meurapat ngon Yusra Habib ngon ASF? Atau takalon soe nyang tem meurapat? Karena sumber sistem neugara seunambong na kheueh bak sistem neugara ngon bak ASF. Maka uroe nyoe keutika ASF beusama ngon soe mantong, peu kheueh ASF beusama Yusra Habib, maka nyan ka saboh keukuatan nyang lagée Wali peugöt. Keutika ASF beusama Gurée Rahman, maka nyoe ka jeuet tacok saboh keukuatan. Ha? Keutika uroe nyoe ASF beusama Musa Natirok, nyan ka jeuet saboh keukuatan. Jadi, meunyoe nyang laén hana beusama-sama, ka jeuet nyan anggap yue underbung. Ha? Ureuëng nyang akan dukong singoh, nyan saboh keukuatan nyang peureulée. Tapi lagak that keutika mandum meusaboh. Nyan lagak that. Nyan nyang dipreh oleh bansa. Dan hana lé peucah geutanyoe. Hana lé peugah keulompok nyoe, keulompok jih. Jalan ateueh nama GAM lagée soe. GAM, AM, AGAM, ASF, jalan nyan lagée soe. Meunyoe nyan hana, kon mandum nyan. Tapi jeuet keu underbung lagée lôn, GAM independen. Lôn peugah underbung nyan. Nyan adalah keukuatan independen. Kiban ureuëng droe neupeugöt, meunyoe nyang göt untuk keupeuntengan bansa dukong. Meunyoe ureuëng droe kon neupeugöt ateueh keupeuntengan bansa, lawan. Lawan mak jih hana bri dukungan. Nyan beuneupham. Lôn kon presiden untuk jak peugöt neugara. Beuneupham lôn. Lôn ureuëng meuwakili bansa Aceh nyang kadang-kadang hana meuteumé peugah haba, hanjeuet geupeugah. Jeuet geupeubuet, hanjeuet geupeugah. Atau jeuet geupeugah, tapi hanjeuet geupeubuet. Na cit. Ha, nyoe lôn peugah inoe, meuwakili. Ha, jadi beuneupham. Bék nyan mantong ka lé krek-krok lé lam lapangan. Ha, nyoe harôh neupeupham lé ureuëng droe bansa lôn bansigom donya. Jadi nyang peunteng itu nyang beulagée seuneusab doa nyang geutitip lé Wali. Geutanyoe beujeulaih peujuangan nyoe adalah untuk kembalikan peujuangan. Hana otonomi nan di Aceh. Nyan adalah cara-cara pengkhianat nyan. Nyan cara-cara nyang dinikmati untuk kelompok-kelompok. Peugah lé bendera. Nyan hana lé meunyoe ateueh otonomi nyang meuulang-ulang lôn peugah. Bék jak peubangai droeneuh sabe-sabe. Lôn hana lôn tem. Bansa lôn han kon bansa bangai. Nyan keuh lôn beudôh. Hana lôn tem sagai. Meunan cit ureuëng luwa nanggroe. Ureuëng bék ba na matam, tapi peusalah nyang laén. Bék na ba PNAD, peusalah nyang laén, peugah droe nyang beutôi. Tapi nyang han jeuet lé ureuëng peusalah na kheueh GAM dan AGAM, ASF, AM. Oh, keutika na salah kon GAM nyang salah. Ureuëng nyang jalankan nyang salah, si Malik dan rakan-rakan. Ha? Diba memang ateueh nama GAM. Tapi awaknyan ka ipeugöt keusalahan. GAM jih hana salah. Bék hana tuha peupham. Bék na gantoe nan laén. Meunyoe na gantoe nan laén, paih hana peuhabéh GAM mandum lam gampông mandum ilée. Bah tapreh aneuk-aneuk miet ilée mandum bah lahé. Berarti duek bak sagoe, preh ilée até maté GAM mandum. Barô gantoe nan laén. Nyan pun hana akan jeuet tagantoe. Kareuna nyan meuurot, meusambong, meusambong, meusambong laju. Kareuna ka iteurimong konsep Wali. Peue na ék nak lawan konsep Wali lé droeneuh lom? Nak gantoe nan PNAD tam. Macam na nak gantoe lé ureuëng droeneuh. Ka leupah carông, ka hana gaji. Ka leupah carông, ka hana soe dukong. Oh, that parah ka. Nyoe paksa lôn kheun nyoe. Seumoga beutamong lam jantong geuh, lam geulinyueng. Bék jak kirém lé apa-apa taat jak kirém. Ha? Jak peugah droe nyang beutôi. Le laén hana beutôi, kirém lé foto lé apa-apa taat nyang hana jeulaih nyan. Ha? Jadi nyoe bék sampai teujadi. Pakon lôn kheun meunan, lôn ikuti apa-apa taat peugah haba nyang bacut. Ha, tapi neuikot nyoe nyang kira-kira hana paih lôn lakée meu'ah. Ha, lôn lakée meu'ah, lôn manusia. Ha, karena diseurang lôn di ureuëng-ureuëng nyan cit. Kon ureuëng pengkhianat hai jiseurang lé lôn. Hai jeuet. Ha? Inoe awak nyoe nyang seurang lôn inoe. Nyang kong brat that paloe. Nyoe na Teungku Azhar. Nyang ka jeuet lôn tamah Teungku Azhar, jeuet lôn tamah ngon 15 menit treuk. Ha, deungon ka troh droeneuh gurée. Ha, jadi uroe nyoe geutanyoe tabahas gurée masalah takritik ateueh peuet faksi nyan. Ha, bahwa pakon han geutem meusaboh. Nyan nyang haba lôn, meunyoe na neudeungoe dari awai, jeuet neusambong laju. Jadi, nyang peunteng lôn mohon bak droeneuh sibagai gurée, bék ilée tapeutueng keu haba nyang hana lôn peugah nyang untuk malam nyoe. Nyang tapeugah inoe, nyang lôn peugah ata malam nyoe. Oh, neutamah ata laén-laén likot, hana masalah. Jroh lanjut gurée. Jroh, terima kasih. Na deuh su keunan, Yang Mulia? Nyan lôn jok bak droeneuh gurée, Teungku Azhar, di Batée Iliek. Nyan su droeneuh hana. Hana deuh su. Ha, ka na. Nyoe ka na su keunan? Ka, ka. Lanjut, lanjut, ka na. Jadi malam nyoe berarti lôn tuan baru lôn tuan tamong, Yang Mulia. Ya, ban tanyoe baru 3 minét lôn tuan kalon na neulive ka keuh lôn ci tamong kan. Nah, lebat lôn bri penjelasan lé bacut gurée. Gurée deungoe ilée lôn bri penjelasan bacut, nyoe teungoh tabahai bahwa talakée ureuëng peuet droe peumimpin rayeuk lagée na nyoe harôh meusaboh. Harôh meusaboh dalam watée nyang ceupat. Seumoga aneuk bansa bék meupreh-preh seupanjang masa. Meunyoe kira-kira hana siap, mundur laju, bah icok igoe. Maka keutika hana siap, minimal dua boh keukuatan mantong item meusaboh, nyan ka jeuet aneuk bansa meulanjutkan peujuangan. Dan han jeuet meugantoe-gantoe nan. Meunyoe meugantoe nan, berarti underbo. Meunyoe peureulée lanjutkan peujuangan Aceh Merdeka, seunambong wali, berarti GAM aktifkan keumbali mandum bansigom donya. Nyan nyang lôn peugah bunoe kunci daripada haba lôn malam nyoe, dan saboh teuk kunci haba lôn malam nyoe, ureuëng-ureuëng di luwa nanggroe nyoe, meunyoe hana tem meusaboh, berarti bansa Aceh bansigom donya han jeuet bri dukungan keu ureuëng nyan. Ha, ban. Kira-kira meunan gurée, ha, jeuet neubi pikeran-pikeran ureuëng droeneuh, meunyoe kira-kira nyan lagée nyan setuju pikeran, ha, neubi himbauan-himbauan ureuëng droe. Meunyoe na pasukan-pasukan laén, meutamah. Kira-kira lagée nyan gurée. Lanjut. Jroh Yang Mulia, terima kasih. Jadi lôn tuan kira mengenai perihal meusaboh, kan nyan meunan? Perihal meusaboh. Jadi, meunyoe takalon secara global, uroe nyoe bansa Aceh ka meusaboh, Yang Mulia. Nyan secara global, kan? Ya, cuma uroe nyoe hana meuikat sagai. Cuma ketika Yang Mulia peusampoe bunoe nyang bahwa geutanyoe uroe nyoe han jeuet taubah-ubah nan, kan meunan? Jadi masalah terjadi perubahan-perubahan, uroe nyoe lôn kira nyan hana jeuet keu saboh peukara nyang luar biasa apabila ka selesai nanggroe lé. Ya, nyan baru jeuet taubah. Meunyoe jinoe han jeuet taubah jinoe. Jadi segala sesuatu harus takembali kepada neuduek droe. Kembali kepada neuduek droe. Han jeuet taubah-ubah lé geutanyoe. Nah. Jadi uroe nyoe keberadaan buet geutanyoe nyoe, meunyoe tasambong buet nyang ka neukeubah lé Paduka Yang Mulia, nyang ka geudeklarasi bak tanggai 4 Desember di Gunong Halimon, nyoe beurati harus beusesuai ngon buet nyang ka geukeubah lé Paduka Yang Mulia. Cuma di sinoe na terjadi pergeseran cit, Yang Mulia. Na terjadi pergeseran cit. Karena watée geudeklarasi bak 4 Desember, nyan uroe jih adalah AM. Ya. AM. Watée geudeklarasi uroe jih AM. Jadi, kemudian seumantong na droe geuh nyoe, na geupeuudeb cit, yaitu saboh badan diplomasi untuk meulobi, pura keu nama jih. ASLF, ASLF. Ya, untuk meulobi-lobi buet nyang geupeubuet lé wali nyoe, geupeugöt saboh badan nan jih yaitu ASNLF. Aceh Nasional AS, Aceh Sumatra Nasional, apa nyan? Front. Ya. Jadi, nyoe mantong na droe geuh wali uroe jih geupeugöt. Cuma atra nyoe kemudian na teujadi rapat cit watée mantong na droe geuh wali. Ha, teuma dalam hal nyoe geutanyoe lôn tuan pribadi cuma lôn tuan pelajari, hana lôn tuan teupeue secara pasti karena hana meurumpok ngon pelaku sejarah. Hana meurumpok ngon ureuëng nyan. Jadi, hanjeuet taklaim secara pasti. Tetapi, pura keunan mak jih, masukan-masukan nyang geubi nyan lé ureuëng-ureuëng nyang kredibel, jeuet tapeucaya. Nyang bahwa bak thon 2002, sigohlom damé, tanggai 15 Agustus 2005, bak thon 2002, na droe geuh mantong wali, na geupeuduek saboh rapat di Stavanger. Ha, Stavanger. Ha, nyan meunyoe hana salah, pura keunan mak jih, nyang prakarsai rapat nyan berarti meunyoe hana salah lôn, sang Yusra Habib Abdul Ghani. Ya, jadi di dalam nyan terjadi tu, pura keunan mak jih, pergeseran dari nan ASNLF menjadi nan PNA. Ha, PNA, Pemerintah Negara Aceh. Ha, sementara watée geudeklarasi uroe jih adalah AM. Nyoe lheueh geubeuntuk lé wali ASNLF, kemudian lam rapat nyan berubah, terjadi perubahan lom, yaitu PNA, nyang ikheun deungon Pemerintah Negara Aceh Darussalam. Man D nyan hana iboh kan? Ya, meunan, Teungku Syeki. Cuma uroe nyoe, seubeuna jih, ASNLF nyan ka hana aktif watée masa nyan ilée dia. Kemudian meunyoe hana salah lôn, sang aktif kembali ASNLF nyan. Lôn koh bacut gurée, lôn lakée meu'ah. Lôn koh bacut gurée. Jroh. Lanjut. Kiban, Yang Mulia? Meunoe, Gurée, lôn lakée meu'ah bacut, nyoe tabuka seujarah nyan, oke, saboh sisi memang na seujarah nyan. Tapi nyang peureulée tapeugah uroe nyoe, bansa Aceh nyang ka jiteurimong sibagai TNA GAM, TNA inong, na kheueh ateueh nama GAM, AGAM, AM, dan ASRF. Maka keutika ureuëng-ureuëng nyoe peugöt nama peue mantong, hana masalah tapeugah. Tapi harus merujuk kepada konsep sistem negara. Tapeugah kan, tapi bék peugah po nyoe nyang leubeh berhak, po jih hana peureulée berhak, kemudian terjadi perpecahan. Maka nyang peureulée tafokus dalam diskusi nyoe, Gurée, teuntang ureuëng peuet droe nyang geupeugah droe peumimpin rayeuk uroe nyoe, kiban cara geumeugöt, geumeugöt-göt, geumeujeuet-jeuet seusaban-saban untuk melanjutkan perjuangan nyoe, geunyatakan hai-hai nyang penting, semoga aneuk bansa bék terjadi perpecahan lé nyang luar biasa. Kira-kira arah jih keunan, Gurée. Jadi, meunyoe taulang lom haba nyan, nyoe han sép watée tadiskusi, pasti na berbeda-beda pendapat. Ha, jroh, lanjut, Gurée. Nyan keuh, nyoe seubeuna jih menuju keunan tanyoe. Ha, teuma ka awai meuko bacut menuju keunan. Cuma lôn buka riwayat ilée kan. Ha, lôn buka riwayat ilée. Kemudian, ha, lôn sambung bacut teuk, walaupun ka meuko meunoe. Lôn sambung bacut teuk. Pasca penanganan. Hana su? Na su, Teungku Syeki? Halo? Nyoe na su? Lôn teubiet ilée teuh, Abu? Na su, na su. Ha, ka putôh. Jadi jroh, Teungku Azhar nyang ka geusampaikan gobnyan padub boh peundapat, geutanyoe payah ka takeuluarkan cit peundapat saban. Uroe nyoe nyang sangat penting dilée, ureuëng peuet droe nyoe Hana alasan sapeue ilée. Harus beusaban-saban dilée. Ha, jadi nyoe nyang sangat penting. Maka bék ngon ureuëng peuet droe mantong han ék taselesaikan. Kiban taselesaikan untuk tapeutuntut negara beumeurdeka ngon negara laén. Ha, nyoe hana mungken meuhasé. Ha, Teungku Azhar ka geutamong lom. Jeuet Teungku, nyoe meunyoe ulang dari awai lom Teungku Azhar, panyang, karena lôn ka lôn peugah haba sijeuem leubeh kan Teungku Azhar. Lanjut, lanjut. Nyoe ka deuh su, meunoe hana deuh su. Na deuh su Teungku? Nyang keu lôn ka hana deuh lé tu. Keujeuet hana deuh droeneuh teuma ka deuh lôn teuma ya? Nyang keu that gawat. Kiban cara taolah lom. Hana lôn lé olah tu. Ci na olah ju. Jadi lôn sambong ju Teungku Zaki, na olah ju nyan ilée. Jadi meunoe, peue ka meutôp kamera. Jadi meunoe keutika taneuk peugah masalah peureukenan ni. Ya, apa dah? Ka deuh Teungku? Handphone, handphone. Ha, ka jeuet kan? Ha. Nyoe deuh su na kan? Deuh ka. Ha. Jadi meunoe rencana keuneuk woe keunan cit. Jadi keutika nyang keuneuk peucepat ju, gurée, peucepat ju. Oh, tapeucepat ju. Ha, jadi kan, keutika bunoe lheueh teujadi perombakan ata nyan, bacut, kemudian terjadilah penanganan MoU Helsinki bak tanggai 15 Agustus thon 2005. Cuma uroe nyoe nyang menjadi ikon keuneubah droe geuh uroe nyoe, walaupun nyang geudeklarasikan uroe jih adalah AN, tetapi uroe nyoe nyang jiteupeue adalah GAM. GAM nyan uroe nyoe hana lé. Nyoe kon lôn peue hana lé. GAM nyan jih uroe nyoe ka meupinah keupada Komite Peralihan Aceh, KPA keuh. Jadi dari KPA nyan itreun dari KPA nyan yaitu PA Partai Aceh. Nyang di dalam jih na PNA, na PDA, na nyoe, na jih, nyan hana tateupeue ka walaka nyan ju tanyoe. Jadi uroe nyoe geutanyoe harus kembali kepada saboh nama yaitu GAM. Nyan nyang na legalitas jih Teungku. Ha, jadi taboh nan barang kapeue nan nyan hai mat. Jadi uroe nyoe harus buet nyang geutanyoe peubuet uroe nyoe harus kembali resmi kepada GAM. Nyan situ, nyan situ resmi droe. Jadi hanjeuet ureuëng laén geupeugét perbantahan walaupun GAM nyoe adalah sesuatu nyang geulahirkan keudroe geuh lé wali uroe jih, nyang geuboh nan phon AM, tetapi nyang dikenal yaitu GAM. Nyoe contoh lôn peugah, lagée Teungku Syeki, nan kan Teungku Syeki. Ha, jadi jinoe ka nyang ituri adalah nyoe adalah putra Teungku Syeki GAM independen. Kan nan cerita jih. GAM independen nyan kan hana masa wali nyan. Jadi uroe nyoe, meunyoe taneuk peugét buet nyoe, nyoe kembali kepada nama nyang ka beureumpok predikat sandangan daripada internasional nyang ka jiteupeue lé dunia nyang bahwa nyan GAM. Karena bak tanggai 15 Agustus nyang melakukan penanganan nyan GAM. Nah, jadi uroe nyoe, Subhanallah, gurée. Tinggai ditanggapi bacut gurée, nyan ata droe ka tertangkap oleh aneuk bangsa, ka itangkap. Inoe neusambong bacut treuk nyang meunyangkot uroe nyoe na peuet droe peumimpin rayeuk lagoena nyang hana geumeusaboh droe, nyang membuat terhalang, nyang membuat terpecah beulah lom aneuk bangsa, leubeh peucah daripada pengkhianat. Leubeh peucah na PA, na partai ini, na leubeh bahaya nyang na di luwa nanggroe nyoe. Nyang kiban respon droeneuh? Nyan meunoe, Yang Mulia. Karena uroe nyoe hana poroe keuneuk jeuet tapeugah, cerita barang kapeue uroe nyoe, geutanyoe uroe nyoe memang buet nyoe hanya buet di dalam baten, beunak, jiwa, ideologi nyang teutanam di dalam tuboh geutanyoe maséng-maséng bangsa Aceh, ka meunan? Ya. Ha, jadi uroe nyoe, Ya. berjamurlah, ibeudôhlah aliansi-aliansi, kalangan-kalangan nyang geutem seumike, yaitu lagée contoh meuseu taneuk peugah lé geutanyoe na TAM, ataupun na Alam Peudeueng, ataupun na poroe keunan majid tapeugah na PNAD, ataupun na GIIAS, ataupun na ASNLF, na pusat majlis GAM, na GAM independen, na majlis independen, kan? Ya. Jadi lôn tuan kira, ya, nyoe bandum mesti meusaboh di dalam na wadah nyang nama jih adalah GAM. Keunan harus meusaboh. Jadi meunyoe memang geutanyoe han tatem meusaboh, nyoe berarti geutanyoe han sép rukon, Teungku. Ya, lagèe nyang ka lôn tuan peugah-peugah baroekon, geupeugah lé gurèe lôn. Teuma lôn gurèe lôn peugah, teuma gurèe pih ka hana lé. Geupeugah lé gurèe lôn, buet nyang tanyoe peubuet nyoe, nyang pertama yaitu beuna ideologi. Nyang kedua, ya, beuna edukasi. Nyang keulhèe beuna aksi. Ya. Nyan lhèe boh syarat. Ya. Kemudian, na rukon. Rukon jih nyang pertama niet. Niet buet tapeubuet nyoe. Nyang kedua yaitu keuyakinan. Nyang keulhèe peungorbanan. Nyang keupeuet keusabaran. Nyang keulimong keuikhlasan. Ya. Nyang i dalam nyan teuntèe enteuk na manajemen droe. Beuna modal, ya, beuna manajemen, beuna, ya, pangsa-pangsa. Ka meunan? Jadi, ya, mandum aliansi nyang na nyoe, nyoe harus meusaboh keunoe di dalam wadah nyang nama jih yaitu GAM. Ha, meunan nyan, ya, menurut pendapat lôn, nyang kemungkinan pendapat nyoe adalah sangat salah ataupun melenceng bagi pihak-pihak nyang memang seakan-akan nyoe ka ta, peue kheun nama jih, ka takoloni lé geutanyoe. Ya, seakan-akan, betul, geutanyoe nyoe pun ka tajak peudong ata barô ata laén, kon. Ha, nyoe, ya, kon tajak peudong geutanyoe, siapalah geutanyoe kan. Tanyoe hanya istilah, ya, jih meunyoe lagèe dalam nyoe menjadi narasumber singkat takheun. Ya, jadi, ya, nyoe mandum geutanyoe harus berpadu. Meunyoe hana berpadu, nyoe han tem, karena syarat rukun yang kedua adalah geutanyoe nyoe beukompak. Ya, yang pertama yaitu, betul, beuna niet, yang kedua beuyakin, yang keulhèe beukompak, yang keupeuet beutem korban. Ya, beutem, betul, beuna pengorbanan, beutem berkorban. Jadi, syarat yang keulhèe beukompak. Pertama niet, ya, kedua yakin, keulhèe kompak, keupeuet pengorbanan, yang keulimong kesabaran, yang keenam keikhlasan. Meunan Teungku Zaki. Jadi meunyoe hana atra nyan, nyoe han tem. Ya. Ya. Nyoe na pertanyaan Teungku. Teuma AM kiban gurèe nyan? Kiban tajaweueb? Göt, gurèe, nyan mandum jeuet lôn nyang jaweueb, untuk ketika droeneuh lôn yue serahkan bak droe jeuet, kan. Bunoe ka tapeugah bunoe gurèe, bak persoalan Aceh nyoe harus takeumbali bak perjuangan sinambong. Sinambong peue nyang ka Wali peugöt. Kemudian, AM adalah tetap saban. AM, GAM, AGAM, nyan adalah mandum konsep nyang Wali peugöt. Walaupun berkembang di lapangan nan di AGAM, GAM, nyan hana peureulèe teupeue. Yang sangat penting nyang peureulèe tateupeue adalah bak masyarakat Aceh, bak bangsa Aceh yang melekat perjuangan na kheueh Gerakan Aceh Merdeka, GAM, AM, ASF. Nyan ka klop, gurèe. Hana meusti lé tabi penjelasan. Nyan ka klop. Inoe nyang peureulèe tafokus adalah semoga ureueng di luwa nanggroe, baik Yusra Habib, Gurèe Rahman, Arif Fadilah, Musana Tiro, nyoe hana istilah alasan-alasan laén. Harus meusaboh droe inan, duek mupakat dan musyawarah peue nyang terbaik. Semoga aneuk bangsa bèk lé terjadi perpecahan yang luar biasa. Nyoe nyang lôn maksud, Gurèe Azhar. Jadi lôn pike lagèe nyan nyoe ka sijeuem siteungoh. Na watèe untuk tapeugah haba 5 menit treuk, Gurèe. 5 menit treuk, ka jeuet keu sijeuem teungoh. Bunoe reuncana sijeuem. Meunyoe tapeudua jeuem pun hana masalah sebetulnya. Bebas. Lanjut, Gurèe. Peue nyang peureulèe, nyang penting fokus kiban solusi jih nyang peuet faksi nyoe hanjeuet tajak ikot ketika hana meusaboh. Nyan harus na penegasan bacut kiban, Gurèe. Nyoe. Jadi ketika, peue kheun nama jih, sesuatu nyoe, watèe tapeubuet buet, ketika buet nyan han sép syarat ngon rukon, ya memang han sah buet nyan, hanjeuet tapeubuet. Nah, jadi, ya, mau tidak mau, nyoe harus meusaboh. Nah, teuma ka lheueh lôn peugah konotasi jih bunoe, nyoe secara global nyoe ka meusaboh. Cuma uroe nyoe gohlom meuikat sagai, Teungku Zaki. Nah, teuma nyan kan geutanyoe kan setiap sesuatu nyoe kan na proses jih. Ha, na proses. Ya. Lam proses nyoe peureulée watée jih. Ha, peureulée watée. Jadi, waktu nyoe akan menjadi satu peue kheun nama jih nyoe saboh ubat yang dapat meleburkan segala rasa jih. Jadi, geutanyoe uroe nyoe tangieng mantong ilée, tabi watée kepada peutinggi-peutinggi nyang na di luwa untuk geucok jalan nyang terbaik. Ha, tabi watée keu uroe nyoe. Jadi, hana mungken pih dalam seklip-seklam terjadi langsung meunan, apalagi uroe nyoe, nyoe lakée meuah. Apalagi uroe nyoe kan di dalam keadaan kan, peue kheun nama jih, pandemik global, kan meunan, Teungku Jaki. Beda geutanyoe beureumpok langsung ngon tapeugah haba melalui media nyan beda. Ha, nyan beda. Ha, jadi, meunyoe istilah jih nyoe pandemi global nyoe ka selesai, ureuëng-ureuëng chik geutanyoe ka jeuet geumeuduek saboh meja, ka saling geumeujak-jak, ya, ka teuntée kan lebih, peue kheun nama jih, lebih terbuka dan lebih transparan. Meunan. Nah, jadi meunyoe lôn kira, nyoe bansa Aceh insya Allah ke depan meusaboh. Ha. Oh, meuteuna nyang han tém meusaboh. Ya, lagée haba Teungku Ceki peugah bunoe juga. Ha. Jadi geutanyoe kan hana mungken kan istilah jih taneuk peugét khauri lé geutanyoe, na ureuëng nyang han tém jak ini itu gara-gara han tém jak gobnyan hana jadi tapeugét khauri, nyan kan hana mungken kan? Ya. Hai, nyan jadi, meunan jih, kan? Bék sampai gara-gara hana keureupuk, hana jadi peugét khauri. Nyan kan meunan jih. Tanyoe khauri neuk peugét, ya, peugét aju deh. Ha. Meunan pandangan jih. Jadi bacut cit lôn bi Jroh gurée, lôn lakée meuah ketika na meusambot-sambot nyoe, karena jarak jiôh, teuntée hana rapi that jeuet tapeugah haba, tapi peue nyang droen peugah nyoe ka tertangkap, ka jeuet dianalisa oleh aneuk bansa, mandum nyang reuncana tanyoe seubeutôi kan reuncana göt, ingin göt. Cuman ketika ureuëng kadang-kadang gurée, na saboh ureuëng seb ngon tapeugah-peugah leumbut. Na ureuëng kadang-kadang seb tapeugah haba deungon minyak ni bacut. Ha, ka meuho ju. Tapi ketika sebahagian ureuëng, ketika ureuëng nyan memang na keupeuntengan-keupeuntengan laén, nyoe teutap peutheun ego. Ban tapeutheun ego nyoe keuh hana jeuet tabiarkan nyoe berlarut-larut, maka tacok tindakan cepat. Karena ka lheueh tabi watée, kon hana tabi watée, gurée. Dari 2021, lôn hana pre-pre lôn kirém surat keu ureuëng nyan untuk meusaboh. Hana pre-pre lôn peugöt konsep pikeran nyoe ini segala macam. Nyoe ka 2022. 2022 nyoe ka meujalan lom karab 3 buleuen lom. Ka 3 buleuen. Jadi meunyoe ureuëng nyoe na itikat jroh, na itikat göt, na itikat untuk keupeuntengan bansa, harôh mundo. Keupeuntengan-keupeuntengan keulompok nyan, keupeuntengan-keupeuntengan sektoral nyan harôh mundo ilée. Jadi, lanjutkan bersama-sama. Siminggu, sigoe minggu jih na indikasi Teungku, Gurée. Bék meutamah meuningkat pembahasan-pembahasan taeu bak Facebook. Muprang kon lé ngon lawan, ka muprang ngon ureuëng-ureuëng nyang saban-saban lam jalan peujuangan. Nyoe nyang teujadi, maka dasar nyan keuh gurée, kon hana meudasar. Pajan gurée deungoe lôn peugah haba, nyoe kreueh, ka dua goe lôn peugah haba kreueh untuk ureuëng dua nanggroe. Karena ka lôn kalon berkembang. Ha, biasa jih nyang peugah haba nyoe ureuëng nyang di sampéng-sampéng nyan. Baik nyang di sampéng Gurée Rahman, baik nyang di sampéng Yusra Habib, baik nyang di sampéng Arif Fadilah, baik nyang di sampéng Musanna Tiro. Jadi ureuëng-ureuëng nyang peugah-peugah haba nyoe keuh biasa terjadi perpecahan. Nyoe meunyoe tabiarkan nyoe berlarut-larut, maka semakin hancur, Teungku Azhar. Maka dasar nyan keuh lôn peugöt saboh siaran nyoe khusus lôn bahas untuk ureuëng luwa nanggroe. Seumoga ureuëng luwa nanggroe nyoe beu Allah keutok até, beuna keusadaran. Oh, masalah singoh ka meukab lagée sot. Geutanyoe tamuawa ngon aneuk bansa, hana meudalée gurée. Ha, jadi lôn pike lagée nyan mantong, nyang laén pun hana nyang tamong gurée, neu-closing, lôn bi watée keudroe nyoe seperti watée tinggai 5 menit teuk, tapi nyoe geutanyoe tapeubeubaih, neu-closing droeneuh kira-kira peue nyang harôh neusampaikan droe, lheueh nyan tatôb laju. Seumoga bék teulalu panyang that, sijeuem siteungoh, tapi hana masalah seperti. Arak 2 jeuem hana masalah. Mungkin na ureuëng nyang gohlom tamong, jeuet geutamong, masalah icok audio video nyoe, dikoh-koh icok nyang göt-göt, hana masalah, karena ilôn na lôn peugöt YouTube cit karab 2 goe minggu gurée. Pakon lôn peugöt YouTube? Seumoga haba lôn mandum nyoe dari phon lôn peugah sampoe akhé, teutap lôn tamong lam YouTube lôn seucara abéh. Karena bék dikoh-koh, eunteuk watée dikoh-koh na digunakan untuk keupeuntengan-keupeuntengan nyang membuat terpecah. Tapi alhamdulillah, YouTube-YouTube nyang cok video lôn nyoe mandum jroh-jroh. Ha, kira-kira meunan gurée. Lanjut, lôn bi watée keu droen. Jroh Teungku Syeki, teuma yue closing bak lôn. Lôn hana lôn tu'oh peugah masalah kiban nyan kan, closing, sabab siat sagai. Haba penutup lah, haba penutup droe siat, haba penutup droe siat. Eunteuk mungkin na ureuëng tamong laén gurée, trang rupa, tapi nyoe hana, nyoe dua teutok, hana ureuëng tamong laén. Karena ilôn hana lôn undang, nyoe tamong lôn cok, nyoe undang hana. Karena nyoe program siaran langsung Syeki GAM, ka ta-atur peue nyang tapeugah, bék meucampu-campu peugah. Meunyoe meucampu-campu peugah eunteuk debat hana sopan dan hana santun, watée tamong lam audio viral hana peue. Geutanyoe kon tamita viral, nyoe tamita solusi. Jroh gurée, lanjut. Ya. Jadi nyang keuh, harapan lôn mantong kepada seluruh petinggi-petinggi nyang na di pengasingan, nyoe neuupaya seudaya upaya kiban cara beumeusaboh, karena uroe nyoe geutanyoe takalon geujala-geujala alam nyang na di dalam, uroe nyoe ka trang benderang. Teuma uroe nyoe nyang keuh masalah peusaboh droe. Kemudian, neupeusiap cit, yaitu strategi-strategi, konsep-konsep nyang prokeunama jih efektif keu buet nyang geutanyoe peubuet nyoe. Dan kepada seluruh aneuk bansa nyang trok peusan nyang neusampaikan nyoe, nyoe lé ureuëng droeneuh harab neubi atensi dan partisipasi, prokeunama jih, neubantu, neudukung, neumeudoa, ya, peue-peue nyang mungken lah, ya, untuk geutanyoe beutrok hajat bansa geutanyoe nyang ka lagée nyoe rupa ka seulama 149 thon ka lagée nyoe. Nyan mantong bak lôn, ya, kiban cara nyoe dak jeuet seluruh bansa Aceh, baik nyang na di dalam nanggroe, yaitu aneuk-aneuk bansa nyoe beumeusaboh. Ya, beumeusaboh bék na dawa-dawi, kemudian ureuëng syiek kamoe di peungasingan pih beujeuet geupeusaboh droe, beumeusaboh di antara dua lam dalam, sehingga trok hajat cita-cita geutanyoe. Teurimong geunaséh Teungku Syeki pulang keu droeneuh. Ya, nyoe malam nyoe bék neujeuet meudoa Teungku Syeki. Jroh, jroh. Jadi gurée, lôn lakée izin bak droeneuh, seumoga haba droeneuh haba lôn ilée ka seuleusai, karena lôn keuneuk buka saboh lagu Prang Sabi. Jadi meunyoe dua lôn kalon hanjeuet lôn cok udeh, kecuali lôn peudeungoe hana lôn arahkan video keudeh. Atau aci lôn cok aju hana meusti arah video. Ha, beu lôn cok aju, droe bék lôn teubiet lé, tateubiet meusigoe aju. Oh, ka iteubiet laén keuh? Ka hana lôn tu'oh lé nyoe. Oh, nyoe beutôi. Mantong beutôi. Ha, jeuet, ré nyoe hana peue tapeugah haba, tapi meunyoe teuh su nyan ka geusu. Gét, lôn lakée idin Teungku Syeki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jroh, nyoe ka habéh, dalam lôn tôb nyoe, lôn kru-kru seumangat keu droeneuh mandum bansa lôn, bansa Aceh, nyang tujuan lôn mandum göt, niet lôn göt. Cuman cara lôn penyampaikan nyoe harôh teugah, harôh jeulaih. Seumoga ureuëng-ureuëng pat mantong harôh meusaboh droe pike untuk keupeuntengan nasional Aceh, strategi dan untuk seunambong peujuangan Aceh. Keutika memang hana mampu, ka kheueh berarti bansa Aceh nyang jak u glé, jak u glé laju, nyang jak u laôt, jak u laôt laju, nyang meukat, jak meukat laju, bék jak preh-preh janji-janji palsu. Sangat that sayang teuhadap bansa. Nyoe nyang lôn inginkan lagée nyoe. Tapi keutika mantong na, jak tajak saban-saban. Bék jak peuteungkrat, bék peulée peumimpin beudikot di gob mandum. Tapi hana beurdasarkan sistem dan konsep nyang ka lagée wali peujak. Nyoe kheueh nyang lôn seuru-serukan sabe, baik di dalam maupun di luwa. Jeuet tapeupilah nyang peungkhianat nyang ka saboh ilée, nyang ka beda, nyang ka jeulaih otonomi, nyang ka beda. Tapi meunyoe ureuëng nyang peugah droe seunambong peujuangan, nyoe harôh saboh, pike saban-saban, pike untuk peujuangan lanjutan. Meunyoe memang gohlom mampu, ka kheueh taseurah bak Po teu Allah, kiban keuneuk peugét lom teuma. Cuman nyang bék jak meujanji-janji palsu. Nyoe nyang peureulée lôn peusampoe bak ureuëng-ureuëng droe mandum, nyoe kheueh tujuan nyang lôn sampaikan di dalam setiap program siaran langsung nyoe. Lôn ingin na keujelasan, na keupastian. Bék meujanji lé beundera nyoe ata-ata sot, ka 17 thon, peue meujanji ata-ata sot. Ha? Jadi hana peue meujanji, meunyoe lam otonomi nyan ka hana lé ata nyoe. Nyoe hana lé. Dan meunyoe na pun ipeugah beundera, nyan beundera provinsi, nyan jeuet. Nyoe beundera kedaulatan bansa Aceh, nyoe beundera negara Aceh. Jadi keutika hana negara, teuntée nyoe han jeuet dikibarkan, keucuali takibarkan lagée awai masa prang, lam glé, lam itu, hana soe peutreun-peutreun. Uroe nyoe kana meukaleueng ngon ureuëng otonomi, watée tapeuék nyoe ka lé peutreun dan setuju. Kana igob na kanun, igob na huköm, bahwa ka dicok damé di dalam otonomi. Maka untuk tapeugah lom urusan beundera nyoe ka hana jeuet lé, keucuali takeumbalikan peujuangan nyoe lagée peujuangan sinambong. Nyan kheueh haba nyang lôn peusampoe sabe-sabe lagée nyoe. Ha, lagée nyan keuh mantong, sigoe teuk lôn kirém saleuem keu droeneuh, u mandum bansa lôn bansigom donya. Uroe nyoe bansa Aceh ka tahe ganteuk. Ka hana lé lagée cita-cita. Uroe nyoe TNA GAM, TNA inong ka tatinggai dum bak sagoe-sagoe. Hana lé yum. Ha? Kana nyang yum uroe nyoe ureuëng-ureuëng nyang ka mangat lam otonomi nyan. Inoe nyang na yum ureuëng-ureuëng nyang ka meuseunang-seunang lam partai nyan. Kon berarti yum positif, nyan teutap yum hina, nyan adalah teutap peungkhianat. Walaupun ureuëng-ureuëng droeneuh nyoe, bansa lôn, TNA GAM, TNA inong, nyang neuduek-duek bak sagoe, tapi droeneuh hana neudukong peungkhianat, hana neudukong nyan, penting droeneuh mantong mulia di sisi Allah dan di sisi bansa dan di sisi peujuangan. Meunan cit droeneuh di luwa nanggroe nyang na suaka politik, mandum ureuëng droeneuh wajéb pike teuhadap bansa Aceh. Meunan cit ureuëng-ureuëng droe pat mantong nyang tinggai, uroe nyoe nyang ka neuseungab droeneuh, neubeudôh keumbali tameusapat. Nyang sangat peunteng lôn sampaikan bak ureuëng peuet droe nyang ka muncul nyoe. Ha? Nyang laén le, tapi nyoe inoe nyang peuleumah-peuleumah droe peumimpin. Na nyang kon geupeugah droe peumimpin, padahai nyan mantong cit peumimpin, Yusuf Daud. Ha? Isnur Asnawi nyang ka lheueh geupeugah, tapi uroe nyoe nyang lôn peugah peuet. Karena nyoe nyang na bergulir-gulir sabe-sabe nyang mantong preh-preh lé aneuk bansa. Na Yusra Habib, na Gurée Rahman, na Musana Tiro, na Arif Fadilah. Maka nyang lôn kalon Teungku Arif Fadilah nyang sabe muncul berdiskusi untuk cari solusi. Meunan cit nyang takalon sigoe-goe na Musana Tiro, karena mewakili daripada juru-juru bicara untuk duek diskusi. Tetapi dari Yusra Habib, dari Gurée Rahman, uroe nyoe hana geutaeu na diskusi. Tetapi mungkin nyan cara gobnyan. Hana tapeusalah nyang cara nyan. Tapi nyang salah, pakon kemudian peutheun ego. Pakon kemudian hana meusapat man peuet droe nyan. Pakon kemudian hana peugét pernyataan nyang jelas tentang MoU Helsinki, tentang perjuangan, tentang peue-peue nyang harus disampaikan nyang jelas. Pakon hana meusampai-sampaikan nyan? Nyoe kheueh nyang jeuet tapeurtanyakan. Pakon, pakon, pakon? Peu kheueh na keuinginan peureulée jeuet keu wali nanggroe lom, watée ka maté si wali nyan? Peu kheueh peureulée jak cok jabatan gubunur watée singoh ka na keukuatan lom? Hanjeuet, teutap nyan hanjeuet. Ata nyang ka jeuet keu peungkhianat nyoe kheueh bék lé meusambong peungkhianat. Nyang ka jeuet keu peungkhianat ka kheueh peungkhianat, tinggai tacok peungadilan rakyat singoh bak saboh uroe. Tapi hanjeuet lé tasambong ngon peungkhianat-peungkhianat laén. Nyoe kheueh nyang lôn sampaikan bak ureuëng droe mandum. Nyoe kheueh su Presiden GAM independen, jelas tegas. Hana jak moyang-moyang, hana jak meuoh, hana meuoh. Peugah lagée na laju. Peue nyang peue-peue, karena lôn hana peureulée mita jabatan dinan. Hana peureulée lôn jak sanjong-sanjong lôn sinan. Karena lôn peugah deumi bansa Aceh. Bék lôn jaga peurasaan peuet droe ureuëng, keureubeuen bansa meuploh ribée lom. Nyan lôn hana lôn tem. Ka lheueh tarasakan kiban keureubeuen 30 ribée uroe nyoe. Ujong-ujong jak cok otonomi, ujong-ujong jak cok wali nanggroe, jak peukaya droe inan, jak meuseunang-seunang dalam geudong wali inan. Jak meuseunang-seunang lam partai inan, jeuet keu gubernur, jeuet keu bupati. Nyoe hana jeuet tateurimong lé uroe nyoe. Nyang ka-ka, nyang teutap-teutap nyan peungkhianat raya lagoena. Meunyoe hana jicok sikap 2022, meunyoe hana jicok sikap 2023, teutap nyan hana jeuet tapeumeu'ah. Nyoe nyang peureulée lôn peugah bak ureuëng-ureuëng droe mandum, syedara lôn, bansa lôn, bansigom donya. Saleuem peumulia lôn keudroe, kru seumangat. Pat nyang na salah nyang haba lôn, bék neucok. Meunyoe nyan meurasa droe anggab salah, kareuna lôn peugah si Malik nyan adalah saboh peungkhianatan, salah, bék neucok. Bah icok lé ureuëng nyang anggab nyang ka beutôi lôn peugah. Meunyoe lôn peugah nyan otonomi nyan adalah hana lam ideologi Aceh Merdeka, neupeugah droeneuh salah, bék neucok. Ha? Neucok nyang beutôi-beutôi aneuk bansa, kareuna na lhée boh keukuatan uroe nyoe lôn peugah. Keukuatan fisabilillah, TNA GAM, TNA Inong. Nyoe ka lheueh sabe-sabe lôn peugah. Jroh lagée nyan, dan saboh keukuatan teuk nyoe keukuatan peungkhianat. Na saboh teuk peugah droe bak babah peujuangan, peujuangan. Teutapi han item meusaboh untuk pike nyang saban-saban beuteugah dipeugah teuntang peusoalan Aceh uroe nyoe. Nyoe gohlom na. Maka dasar nyoe keuh GAM independen, presiden GAM independen hadir di depan bansa secara terbuka, hana meusom-som. Peugah lagée na, peugah lagée meunan crah meunan buka. Peue mantong risiko ureuëng cok. Nyoe peureulée teupeue lé droeneuh. Bék jak tipée-tipée bansa, peugah beundera sepanjang masa, tapi cok mangat yue lam otonomi. Nyoe nyang bék sagai-sagai, lagée nyan. Jroh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.